Maşallah. Walla mîvan tê de jî êvar baş ji we hemî gara Xwedê mêvan mêvan jê hatiye. Berxikê min. Ez têm çavêyî. Ez pêşî mîvan maç dikim. Êvar baş dîsa lêborîna xwe ji we dixwazim. Ya ez dikim û nakim ez nizanim çima ez wilo dereng dimênim bi Xwedê. Ez ecele jî dikim bi rastî hinkî nizanim çima wisa dibe. Ez bêjim helo baş e dîtin helo Samîllah Benegoz nîce spas gelekî spas helo Ez nizanim belkî eceba erebî ye ya îngilîzî ye çi ye ez nizanim. Hevalno hinek ji we ku zimanê vî hevalê me zanibin hûn karibin. Spas. Thank you. Huzûr sever hêvîdar im baş bî ez baş im gelekî spas tu bi xêr hatî. Ez mam bi wiyê biyanî ve min got ew êwe got min ji malê ne ew bêhtir ji biyaniya re piçkî em dibê hûn yanî ji malê ne ew biyanî ne em ji bo wê yekê pêşî em bi wa re diaxivin. Ben şey merheba ha. A baş e mamoste te baş kir walla. Ê walla merheba gelekî spas hûn bi xêr hatin dîsa. Ser serê min ser çavê min kî derê tevlî dibê ji kî derê tevlî dibê Samiyallah ben Guzullah nizanim mamoste bi Xwedê ez nizanim ji ku derê ye. Hema wisa daxwazî ji min xwest me jî em wilo wisa bi hevdû re bûn heval û ez carna li bernameyê wî guhdar dikim jî ez fehm jî nakim. Ez dibêm gunehe ji bona saetê wî xelas dibin ez diecibênim ben where are you from? Nizanim way xuya nake qey çûye Zekî Bazîd silav û rêz ji we re jî êvar baş ji we re jî hûn çawa ne hûn rehet in înşallah her bijî ji we re jî gelek hevalê me biyanî hene how how are you how do you ez wê nizanim tu çi dibêjî mamoste te ka heka dît wê axivê hek nedît. Wê îşev bi Xwedê îşev pir ser e. Ê wele spas silavê germ ji te re jî û dibê ji we hemîka re jî Zekî Bazîd. Gelekî spas ji bo na we hemîka mîvan dildar her bijî ji te re. Gelekî spas ji bo na we jî her bijî bi rastî ji we re jî. Hûn li min xwedî derdikevin her bijî ji we re jî stê me çavê we yek bi yek. Gelekî spas ez we himêz dikim. Mamoste bersiva te weke ku neda an ketiye û derket ya jî ew wî got ka ez binêrim bê ew çi dike jê re agahî çûye ew ji bona wê yekê tevlî me bûye wayî bersiv neda demek derketiye. Em jî baş in gelekî spas ji bona we hemîka. Silavê min li we hemû ka hene ez dîsa dibêjim we hûn bi xêr hatin û Ser serê min û ser çavê min hatin. Hûn tev de îşallah hûn baş bin. Hûn serma ez zanim pir e. Li her derî jî berf hatiye bi rastî. Min xwest mêvan pir. Weriya xwe nîşanî we bidim. Belê. Ez dibêjim belkî nêrî silav da û derket wisa. Ji bo wê yekê. Ji ber ku ketiye de yanî di weke ku silav jî da. Xem tune ye wextê ku em ji ber ku bi zimanê hevdû jî bi rastî em nizanin ancak ya zimanê wî wisa weke ê rixê Îranê ye ê ku derê bi Xwedê ez nizanim. Zimanekî ya wisa guhertiye nizanim. Hevano îşev pir pir sar e û berf jî li gelek ciha hatiye û bi rastî pir qeza jî çêbûne derbasbûyî bêj hemî kar e. Xwedî Teala şefa xêrê îşallah ji birîndara re bişînê û ê mirî jî serê malbatê we sax bê li aliyê herêma me çêbûye neqeba Qoserê û Nisêbînê de qeza çêbûye. Xwedê Teala şîfayê ji birîndara re bişînê û serê malbatê wan jî sax bê. Em gelkî ber qeza wa ketin ama bûyerê ketin lê an jî efxan belê belê. Belê mamosta, çekê wî û ew cihê ku wisa di çiyê de cihkî pir feqîr e. Yanî ez carnan vîdyoyê wî dinêrim wek Efxanistan waya cihkî pir feqîr xuya dike wisa wextê ku vîdyoya dikişêne ew çê dibe xebera te ya. Efxanistan li aliyê Îranê ji wî xuya ye ji wê herêmê ye rast e. Bi ya min îro Spas xweş heval huzûr sever. Dîsa hûn bi xêr hatin. Înşallah hûn tev de baş bin ser serê min ser çavê min. Hatin ka be daxwaza we ji min çê bibê em ê sohbeta xwe çawa derbas bikin. Înşallah sohbeteke xweş bê dîsa. Û bi rastî yanî ez va roja wisa diaxivim ez nizanim ev şev çawa diçin, çilo derbas dibin. Ez bo gelekî kêfxweş im. Wisa ez diçim wek zemanê berê tê bê belkî ez wisa li civateke dagirtî û yanî eynî wek zemanê berê tê bîra min. Bi rastî ez gelekî kêfxweş dibim saeta we hemîka xweş bê. Ez gelekî kêfxweş im ez minetdarê we me bi rastî. Gelekî spas ji bo na we hemû ka. Şîlan mêvan çi dike? İnşallah baş e ew jî. Me guhdar dike yan ew jî tevlî civata me dibe. Pir ne nêzîk e hevalno. Sabazî spas. Ez çayeke xwe jî dagirim. Çayê dikelê ema hîn kesek nehatiye bi çayê ve û min jî ji wan re nebiriye lê ez ê yeke xwe dagirim. Hevalên qisûran nemêzîn. Hûn karin werin çayê xwe bibin. Keçan divê derî bêje wan. Divê derî bêje wan bê werin çayê xwe bibin. Bêje. Wallah min çû çayê dagirt lê bûrîna xwe ez dixwazim. Wê ên lê ka heya hîn ne vala ne qîzik jî nûka ji kar tê ew jî nûka tê ne hîn negihane bo werin ji min re bêne. Ez ji xwe re min anî. Ka ez binêrim ez li ku derê mama. Spas mêvan em bû îro. Ez çayê vedixwim. Ê wala efiyet be ji te re mamoste. Li ser bangwazî Oriflame Firset Dunyasî Aleykum selam Tu ser çavê min hatî, tu bi xêr hatî. Gelekî spas ji bo nehatina te. Wisa navkî dî sivik tune ye. Ez ez heya Oriflameê dixwînim pir dirêj dibe û sazmanê min jî liv diherbilê. Dayikê ka çi welat. Ê wala xwezî me niha em tev de rûniştî bene me vexwar bene erê wala. Ev xwedê xebera te ya. Wala dayikê ne baş dike lê me kam çawa bikin. Ya Rabbî. Gelekî spas. Wala min dixwest ku em îşala em rojkî hev bibînin. Sax be xelkî. Arîf Gewher Can şev baş dayê ez hatim gelekî spas tu bi xêr hatî Arîf. Sax bê. Arîf te Gewher bi xwe vekiriye yan he te navê ew ka xwe telefonê de kiriye Arîf Gewher. Ê çima Gewher jî nedaniye Arîf? Navê te nenivîsiye Gewher. Ez ez fitnê nakim ez bi rastî dibêjim. Çikî kom bibin bi çayê vexwin em bi bikin roj. Wa xebera te wala mamosta. Ez dibixwim. Erê ez zanim yanî piştî şîvê her kes ev Ev jî geleneka me kurda ye bi rastî. Hîn şîv li erdê ye, yanî hîn şîv li erdê ye çayê tê çêkirin. We cîha tu bi xêr hatî, gelekî spas. Navê te Gulcan. Ê baş e. Got ez xwe ji bîr nekim Gulcan. Gelekî spas serçava hatî sax bê. Min nizanî bigot tu jin î jî. Serçava we cîha tu çawa yî hûn rehet in îşallah mêvan Dildar. Gelekî spas malî ava rehme li dê bavê we. Îşallah hûn tev de baş bin. Ez car dî hevalê gonûka tevlî me dibin. Bi xêra xwe ecibandinê jî ji bîr nekin. Ew ewa wisa heye nav çi dibê jinê de ez nizanim. Hûn pêl wê jî bikin ew jî feyda wê heye. Bi xêra xwe ji bîr nekin. Em bûne weke ticara bi Xwedê. Vayê ku ticaretiyê dikin û bazarê xwe dikin em jî eynî wisa bûne. He sen Gewher abla gelekî spas. Hoş geldin canım benim. Bir hesaptan video yükleniyorum. E tamam canım benim sağ ol teşekkür Teşekkürler eder ediyorum katıldığın için. Arif Gewher yazıyor onun için dedim belki Arif'dir. Erê walla şîv li ser bû û me çayê danî bi Xwedê rast a erê. Her kes ev em ev kurd bi rastî jî ev adeta me ya. Ama bi rastî jî nabê yanî piştî xwarinê gerek çay hebê. Ez nizanim ku ev çay jî tiştek pê were bê ka em ê çawa kin bi Xwedê em nizanin. Walla ez jî wecîha ez baş im elhemdullah sax bê ku hûn baş bin. Ez tême çavê we. Rehme li dê bavê we Xwedê ji we razî bê. Bi Xwedê ez jî ji bo na rûpela xwe yanî ji bo sehfa xwe. Saetên me kêm in ji bo na wê yekê me jî me got em ê wisa em ê zindî çê bikin ji bo na yanî bi erebî dibê mubaşereten bi kurdî canlî û bi kurdî hela bi kurdî jî zindî ye bi tirkî jî canlî ye. Me got em ê çê bikin ji bo na got em Saetê xwe temam bikin. Em elimîn suhbetê, ez nizanim ku saet temam bûn jî bê ka ez ê çawa berî we ez îdare bikim. Ez elimî me suhbetê bi Xwedê ne me sebran bey we tê. Sal teşekkürler. Yusuf tu bi xêr hatî. Ser çavê min hatî. Yine çatıya çıktın Arif yanımda. Selam söyle. Ji xwe silavê min jî li te hene kekê Arif. Sax bê. Yusuf Gulcan hoş geldin. Yusuf Huzur Sever merhaba sax bê. Gelekî Spas ji bona we hemû ka ji bona tevlîbûna we jî ez gelekî spas dikim. Mela we tev de ava. Ez dibêjim hûn jî wek min çayê divexwin yanî piskirêk tune ye. Ez bê wela ez divexwim hûn navexwin belkî dilê we heriyê de hûn her keskî li mala xwe ne. Ê baş e Yusuf ser çava sax bê. Gelekî spas malî ava. Here malê kengî te zemanê xwe dît tê vekê. Ewa min dixwazim bi rastî hûn tevlî me bibin, civata me bin, tiştek hebe hûn ji me re bêjin, dinyayê teşekkür ederim Yusuf were. Xwedê wilqasî me gazin dikirin yanî me gazin pir dikirin me digot şilî tune ya me digot berf şe me digot baran me bîra berfê nedibir bi rastî me digot baran nayê me digot baran nayê bêhna me pir teng bûbû. Ez qurbana Xwedê me wextê ku bibarênê jî wê barênê. Maşallah li her cihî berf barandiya, li gelek ciha bûyerê pir nexweş yanî pir nexweş jî çêbûne bi rastî birîndar, mirî ew çêbûne erebe pir diriya demana yanî qarqar bi însana dikeve dibê kesek nayê bi me ve wisa ye wisa ye yanî dibê em diriya demana. Na, cem me tune ye. Ez li Tarsusê dirûnim. Robîs tîne. Ez Mîra Robîs tîne. Merheba ser serê min ser çavê min. Mîra tu bi xêr hatî ser çavê min hatî. Ez bêjim yanî ti cara yekem weke ku tu tevlî me dibê gelekî spas. Robîstîna Robîstîna dayê ez Şîlan he serçava Şîlan gelekî spas malî ava ji bona tevlî bûna we. Ez gelkî kêfxweş bûm. Firset Dunyasî cem me berf zehf heye îsal Sara. Belê cem û ku dera hevala Delal. Yanî ta berfê li pir devera dest pê kiriye. Li aliyê me ê Nisêbînê, li Kerboran, li Mêrdînê, li Qiziltepe, li wa dira hemiye. Ê wela şevbaş Meriya tu gelekî sax bê tu bi xêr hatî. Dengê we zû de nayê. Ez Mîra Rogstîne eskî bîr Teldo ondan açtım bugün. Hatırın için açık. Çok sağ ol kalsın. Çok sağ ol canım teşekkür ederim. Ez te maçî dikim gelekî spas ji bona alîkariya te sax bê. Gelekî spas dikim. Gelekî spas malî ava hûn bi xêr hatin. Tev de dîsa îşallah hûn tev de baş bin. Merdiye entum muwafidî entum muwafidî elê erê ser çava. Ka hûn çawa ne û rehet in? Îşallah hûn baş bin tev de ez tê me çavê we tev de gelek silavê min li we hemîka hene. Îsal hemû deşt rast e. Çiyayê Kurdistanê spî ye cihê berf Nebariye nemaye rast e. Wallah emam em em baş in. Ê Xwedê bikim hûn baş bin înşallah. Em jî başiya we dixwazin. A we hemîka jî. Ez gelekî spas dikim. Wallah em jî baş in. Gelek gelek spas. Sax bê. Dayê açık ama yazmıyorum çekdar daha is İşten gelmemiş yemek yapıyorum iki tamam tamam qîzem tamam gelekî spas malî eva Xem tune ya Guhêja me guhdar bike ew bes e Gelekî spas malî eva Xwedê ji te razî bê Erê rast e. Lê de wek Almanya û hemî bajara jî ji ber ku ferqiya cem me û cem we pir heye yanî du saet hene sê saet hene. Ez ji wê yekê hîn ê gulkar bê nehatiye rast e. Ez zanim e bi wê îşallah ew jî wê bê û em ê biaxivin. Erê berf zehf îsal heye îsal maşallah walla yanî bi rastî îsal çend sala nehatibû yanî tê bîra me hevalno wextekî di em ê bêjin di heştêyî wa de beriya heştêyî bû walla belê heştêyî bû. Ez wextê ez çûm gund, gund pir êvarbaş qehreman gelekî spas êvarbaş bona we jî hûn bi xêr hatin. Çawa ne îşallah hûn baş bin. Dileyi hobileri merhabalar canım benim sağ ol teşekkürler hoş geldin canım benim teşekkürler Allah razı olsun sana. Kolay gelsin, başarılar hepimiz için. Belê, belê xêr îşallah ku hebê hem çandiniya milet hem bi rastî ku wisa dewam bike yanî me digo wê xela bê. Ama dîsa min nizanin ka heya wî wextî şînayî çi ew hemî îşê Xwedê ye em nizanin. Li me werê xezebê Wê meşe pirzekê û keyfayî ji me re werê wê barênê. Esil ew e yanî tiştek destê me de nîne ê me jî em jî hêviyê jê dikin û em dua dikin başqa tiştekî dî tune ye. Tiştek nayê ser destê me. Bi rastî zemanê berê em ê bêjin li wê herêma me, herêma me jî herêma çiyayî ye. Aliyê Kerboran ew gundê me ê ku em tê de dijîn hemî çiya ne. Hem di çiyayê pir bilind jî hene û ê di jî hene û çiyayê mexsed. Qet berf jê xelas nedibû heya zivistan xelas dibû berê yanî. Teşekkürler canım benim sağ ol teşekkürler. Siz de aynı böylesiniz valla yani yanımda öylesiniz. Ben de sizi seviyorum çok sağ ol teşekkürler. Ve elhemdulillah em baş in tu sax bî Rabbî. Hûn jî sax bin gelekî spas malî ava. Berf berê xelas nedibû bi rastî. Tim baran, berf ji bo wê yekê jî rehim jî pir bû. Em dibên hingî zilmî, nexweşî, nebaşî ketiye dinyayê de bi rastî weke ku rehm jî kêm bûye. Yanî tê bîra min ez sê sala li gund mam, ez sê sala tenê wî çaxî wî zarokê min tune bûn. Heya em diçûn kehniyê wî çaxî li gunda jî Av ke nebû di hundirwa de. Her keskî kehnî hebû. Lê hineka kehnî jî nebû zemanê berê. Hinka bîr bûn yanî bi zehmetî Şerîf Eytan Dogan, Şev baş te re dayika hêja gelekî spas. Hûn bi xêr hatin ser çavê me hatin. Hûn çawa ne? Îşallah hûn baş bin. Gelekî spas ji bo nava gotinê wey xweş. Ez we himêz dikim, ez zarokê we maçî dikim. Tev di xweşiyê de bin îşallah. Berf jev qut nedibû. Tê bîra min apê min wa rê divekir bi bêra berf wisa didane alîkî Heya ku em diçûn kehniyê, kehnî jî qeşa digirt ew me ava germ lê dikir heya ku ew kehnî divebû me diçû bi galona me av tanî. Ez sê sala wisa mam qet min karekî gunda jî nekiribû ema min xwe fêr kir yanî ji min re wisa pir xweş dihat. Yanî ew karê gund û ew berf min di heyatê de min nedîtibû ew ew wî rengî dinya. Ewsa min destmalek li dev û rûyê xwe dipêça, min dev û rûyê xwe digirtin hingî sar bû, pir pir sar bû, destê me ji me de diketin. E teşekkürler canım benim. Arif tercüme ediyor mu? Çünkü Kürtçe bilmiyorsun. Ediyor herhalde. Senin yanında olduğu zaman ediyor. O arkadaşımız anlamıyor ama çaresiz ben bilmiyorum Türkçeyi fazla. Yoksa ona da hikayeyi anlatacaktım. Bizim memlekette de sular donuyor. Evet, doğrudur. Hele sizin memlekette daha fazla şey oluyor, soğuk oluyor. Doğrudur. Yani kış geldiği zaman çok zor oluyordu. Bi me bi destmalê ev cemedanê zilama min dida serê xwe. Jin jî ez tenê bûm di malê de. Jina pa min feqîrê pir zehmet bû nikarîbû herê. Doğrudur. Evet öyle. Sizin tarafında çok çok soğuk. Belê. Gelekî spas. Ez jî we maç dikim. Gelekî spas. Serçavê min hatin. Min dirayişt galona û cezmê mezin hebûn. Cezmê wisa heya bi ser kabê hebûn. Ew dikire lingê xwe de, min lapik jî dixistine destê xwe de, min dev û rê xwe jî destmalê dipêça. Ê wele gelekî spas ser çavê hatî, tu bi xêr hatî. Doğrudur. O da Ankara'da çok çok hem de çok soğuk evet. E valla geçmiş olsun hepimiz. Yani kış böyle geçecek zaten. Ama bizim tarafımızda kaç senedir kar yağmıyordu. Onun hikayesini söylüyoruz. Eski nasıl yağıyordu, şimdi yağmıyor. Onun için Arkadaşlara söylüyorum. Önceden böyleydi, şimdi böyleydi. Gelekî spas Nurun Günlü tu bi xêr hatî. Ser sera ser çave hatî çawa ne îşallah hûn baş bin. Zarok çawa ne îşallah hûn tev de baş bin. Valla şimdi ben Tarsus'dayım. Tarsus'da şimdi kar yok ama Toros Dağı bize yakın zaten. O Toros Dağı zaten her kış bitinceye kadar o orada şey var yani yağıyor. Her zaman orada duruyor o kar. Bitmiyor. Onun soğuğu bize geliyor ama. Bizim tarafımızda Mardin, Güneydoğu yani Mardin, Nusaybin, Kızıltepe falan bugün çok yağdı. Maşallah. Çok güzel yağdı. Dergeçet yani benim memleketim çok yağdı. Allah'a şükür ama çok kaza da oldu. Herkese geçmiş olsun. Yaralılara şifa Allah versin, ölülere de Allah rahmet edesin inşallah. Çok büyük bir acı valla o da bilmiyorum çok zor, o da çok zor ama kaza oluyor yani Allah'ın emridir. Ramin Sova tu bi xêr hatî gelekî spas ji bona te malê ava. Gelekî spas hûn îşallah tev de baş bin. Doğan burada İsviç'te kar var her yerde ama bizim burada İsveç'in güneyinden kaldığımız için kar yok. Allah Allah. Çoğunlukla yağmur var. Evet. İsveç şerifete. Belê belê. Ji xwe ûn rast e. Erê te ûn li Iswêç bûn ne wilo? Min xwe ji bîr kir walla. Erê. Walla Iswêç jî ez bêjim hevaline me li wir bûn gelek cara gelek cara didine xuya kirin berfayê jî tim pir e. A cihê ku tu lê ûn lê ne çê dibe li gelek ciha xuya berf nayê rast e ew jî rast e. Teşekkürler canım benim çok sağ ol. Geldiğin için teşekkür ederim. Kalırsan da memnun oluruz. Ama ne yazık ki sen bazı şeyler bazen konuşuyorum ama idare ediyoruz. Sağ ol teşekkürler. Çok sağ ol. Başarılar hepimiz için Kawa ben silav dayikî gelekî spas mamosta tu bi xêr hatî Kawa ser çavê min hatî çawayî tu baş î îşallah ez bi qey navê te Kamîle bû te got. Xwedê Kawa ji te re bihêle îşallah. Arkadaşlar beğenmeyi hiç unutmayın. Yani o kadar beğenirsen o kadar iyidir. Dayika min Tarsus nereye bağlı? Tarsus em neqeba Adana û Mêrsînê de ne. Neqeba Adana û Mêrsînê. Yanî her yekî her du cih jî 40 deqe ye, 45 deqe ye neqeba me û Ele neqeba me û Mêrsînê nîv saet ancaq heye bi taksiyê. Em neqeba her du ka de ne. Ben biz burada Malmö şehire yakın olduğumuz için hava hmm. Çê dibe belê dibêjin gelek bolge hene gelek cih hene ji hevdu ferq dikin cuda ye rast e ew jî rast e. Erê navê te Kamîle ser çavê min min ji bîr nekiriye îro silav ji bo tema Şevanan re ser serê min ser çavê min. Heval no heval Kamîle ew jî ji va dewletê banî ye. Te ji min got jî min ji bîr kir bi Xwedê cihê te Danîmarka bû ku der bû silavê wê li we hene yanî silavê didê we hemû ka Nurun Gunluğu Mêrsîn. Hum. Nurun Gunlu Mersin. Erê. Bütün seyircilere, misafirlere selam olsun. Teşekkürler cem. Ha Avustralya te got rast e. Avusturya ay Avustralya vêca. Avusturya, Avusturya. Belê belê. Ez xwe ji bîr dikim hevalno bi xwedî lê ez xwe ji bîr dikim bajara bi rastî yan divê ez binivîsim piçekî hinkî ez ser bifikirim di mîjiyê xwe de ez bihêlim. Ama ew îro ji min re pir nema tiştek di serê me de qeyd dibe. Yanî ev tiştê bi çûçikayî bawer bikin hemû niha di mîjiyê min de ne. Tarsus'ta bir hoca varmış, hastaları iyileştiriyormuş, öyle duyduk, doğru mudur acaba? Na lê, na na. Etwa tiştê wisa nekine serê xwe de. Yanî xoce yanî ev tiştê weke ku em em berê me carê me digot me digot tiştê kurmancî wek cem mala şêxa falan tiştê wilo hûn dibêjin ez bêjim. Behsa Mêrsînê cihkî dikirin yanî digo ev ji bona fetqê û ji bo nizam çi tişt mişne wilo. Digo digo tiştkî wilo heye ama mere behwer nabê he. Ew tiştê hîkaye ne. Awusturya welatekî piçûk e navdera ew bayê Ewropayê. Wela te navê xweş kir mamoste. Na ewa tiştê wisa nekine serê xwe de yan ew ew vala ye wela tiştkî wilo tune ya. Hûrûngulum not at. Na na. Behsa Mêrsînê dikin ama ez bawer nabim bi tiştê wilo yanî wisa me tişt newa dîtin jî ev ji bona piştê wa bûn ew jî ne ji bo yî. Mêrsîn niha ji bo kanserê mamosta me Mêrsînê hevok. Giha heye. Walla ez wê nizanim. Mamosta ez wê nizanim. Belkî niha tişt ne gelekî spas Ramîn Sovaj ji bona Omega selam tu bi xêr hatî. Hoş geldin canım. Ramî nasılsın? İyi misin? Ramî Sova Teşekkürler canım benim. Yüzden yüz verdi. Ben Avrupa Ewropa Umm. Belê. Dengê Kurdî me go îşe silav dem baş. Ê wala gelekî spas tu bi xêr hatî. Dengê Kurdî ser serê min ser çavê min hatî gelekî spas Ramîn Sofa şev baş Zekî Bazîd dayikê te Qaşo miroa neteweyî. Ay erê erê. Kanser otu diyorlar onu. Wallah ez nizanim. Yani nizanim ez va tiştê Xwedê ez pir yanî pir ji va tişta ez fehm nakim. Firset Dunyasî, Hoş geldin birayê dengê kurdî, dengê kurdî nav xêrê de bê dayikê. Gelekî spas malî ava. Ramîn Sova Huzûr Sever Merhebayê te diyê de dengê kurdî Firset Dunyasî gelekî spas malî ava ji we tev de re. Min û min çay çêkirî û kesek nayê çaya xwe nabê. Hetiba newî ji min re jî çakî dagirin. Ha wallah lütfen arkadaşlar beğenmeyi unutmayalım. Xebera we ya gelekî spas ji bona hişyarkirina te. Burdeyim dayika min destek için. Gelekî spas qîzam Xwedê Teala şefa xêrê îşallah zarokê we tev de re bişênê gelekî spas malî ava dayikê navê ewr payê jî ew ew bû lût ve Be rûzgar tê. Hımm. Ne wilo? Wala her bijî mamoste Xwedê tu pir jêhatî. Ama aniha tu dibêjê jî ez pir fehm nakim bi Xwedê. Rast e. Yanî encik mere wisa bifikirê, mere wilo baş bifikirê, encik mere wisa wa tişta fehm bike ya. Pir zehmet e ama tu karekî bi rûmet dikê bi rastî mamoste. Gelekî spas pirsa dinyasî. Xatiya mere jî çayê bê. Erê. Ez li benda we me walla kesek tune ye ji min re bêne divê ez rabim bênim. Gelekî spas Ramîn me firset dinyasî. Na walla dibê gone mere bi pişta xwe bi destê xwe pişta xwe bixwerênê dibê kesek bêna mere xwe re na bi rastî jî wisa ye dengê kurdî heme tu fesadiyê dikê. Erê erê îşê wî ew a. Heya hinek rojekî tirsim lê bixin ji bona vê fesadiyê. Çayê û dendik êvar baş fesadî bafir xweş e. Na lo walla ê min keyfa min ji fesadiyê re tune ye. Ha keyfa min ji axaftinê re tê, ji çîrokê berê re, ji sohbetê berê re, tiştê ku dayik û bavê me digotin wisa keyfa min pir ji tiştê berê re tê ku were gotin. Lê Yanî fesadiya însana keyfa min jê re nayê. Ew carna em wisa fesadiyê bikin jî wek henek a. Em ji bo wî bikenin. Em tiştine wilo bikin ew jî wek henek a em dikin yanî ne ji dilê safî fesadî. Fesadî tiştekî ne baş e yanî ew jî şertekî ne baş e di dînê îslamê de. Têkê ku Xwedê Teala me ceza bike ku em bixine fesadê. Lana ew jî tiştekî bi rastî jî ne baş e di dînê Îslamê de. A mir îka a Amerîka ha Amerîka bû bîr erkektir. Ne wilo? A. Mêr, ha a mêr, mêr rast a. Mêr. Î K A mêrik. Î K mêrika. Bû bîr erkektir. Hmm. Tu çawa wisa dikî mamoste tu çawa fêm dikî tu wa herfa hemîka tu wa tîpa wisa tu ne dinivîsî û tu wa dixwînî tu wisa dikî çawa yanî pir zehmet e bi rastî serîkî pir ew ku fikir jê re divê. Ê wela her bijî mamoste. Na na fesadî baş e kar e. Ya Rabbi ya Îlahî. Ê hingî tu fesadiyê dikê tu dimênê wisa tu zanê pê me dengê Kurdî. Fesadiyê bike wisa tu jî bimêne bêjin. Nê. Asya Asya A sa A siya A si A si ya yê Ya bu bolgedir Asya erê ez zanim Asya bolgedir Asya Afrîqa Ewropa bîlon erê Eskîde ormanlara qaplîdi tümüyle hmm. Tümüyle, tümüyle. Ormanlara, belê. Da fırsa dünyası mele hema fesadi. Yani ya dengê Kurdî. Walla nizam na na ya wî ye ya wî ye ya ya wî tenê ne ya keskî diye. Wa bin Asya. Kawa bin Asya Buresi Bolgedir. Bur. Gedir. Burası bölgedir Asya. Doğru. Eytan Doğan gelekî spas Eytan Doğan ji bona çaya te. Gelekî spas dikin malî ava. Ji pirtûka nexwînim di Mejiyê xwe vê dibînim. Ê rast e. Yanî difikirim. Ê erê belê belê me. Mamoste ji xwe niha niha kî çi ji min re bêjî ez ewk nakim, ez fehm nakim. Ama gava ku ez bifikirim ser, ez wisa fehm bikim, ez derxim. Ew di mîjiyê min de dimêne. Ama kî ji min re çi bêje ez pir zêde fehm nakim. Divê mere bifikirê û mere fehm bikê. Heqî Ocax tu bi xêr hatî, ser serê min ser çavê min hatî. Gelekî spas. Tu çawa yî îşallah tu baş î. Tu çilo bûyî? Kawa bin bolge. Kawa bin. Ne bolge. Golge. Ha. Ben golge. Kawa ben ne bolge. Golge. Belê belê. Golge ji wek sihê re dibê tê gotin. Herkes iyi akşamlar Heqî gelekî spas malî ava dîse tu bi xêr hatî yanî o qeder çok orman var di kî her yer golge gol her yer golge belê belê sî qapilîdî erê erê sî qapilîdî belê belê. Orîflame Meyzê navê xwe ji min re got min careke dî ji bîr kir. Firset Dunyasî şev baş Heqî Firset Dunyasî tu der çar pilican Firset Dunyasî tobe de çar pilican Re hepiniz iyisiniz inşallah. Em baş in. İnşallah tu jî baş bê Heqî. Ez gelkî mamel paş weke ku ez difikirim ha mamoste tişta dibêjî ez hîn ser difikirim ez nabê Hîranûr tu bi xêr hatî ser çava hatî inşallah. Heqî dengê Kurdî gelek spas. Arif can hocalara înanmıyoruz biz doğrudur ben de înanmıyorum ke ew ben erê sî fikirandin pir muhîm e û eger merev bi qeyd û zincîra bifikirê mamoste rast e fikirandin pir muhim e ji ber ku wextê tu difikir de tu tişta di mîjî xwe de bigirî ew tişt di mîjiyê te de dimînin ama gava ku ji aliyê hinke dî ve Gulcan bine min dîsa ji bîr kir tişt werin gotin me re wisa ji bîr dike. Me re ser bifikirê ama ew fikirandin jî mamosta bawer bike ancak me re bi tenê bê me re hinkî mîjiyê me re rehet dibe ne tije bê. Wisa bifikirê me rê gelek tişta fehm bikê ama gava ku mîjiyê te tije bê te tiştkî jî fehm nakê. Divê cî di mîjî de hebe yanî. Rast e. Belê wilo ye wisa ye mamoste. Ez soba xwe elar bikim. Soba aniye qîzikê ama ayar bikirî. Eva nu pir sar e wallah. Ez nizanim çima nayêm çaya xwe ez aciz dibim. Ez xeyre nakim jî herim bêjime wa ez bêm wir. Û zane jî yanî min ji wan re got jî û nayê. Çi bû ma dengê kurdî? Me jî me jî mêjî çi ye dayikê? Mêjî? Çawa mêjî çi ye? Ya rêvîgayê de we tişte nivîsîne ez olur olur dengê kurdî ve eytan normalde çayê sevmem ama senin sohbetin dinlerken yanımda Miş gibi aynı misafirlikten gibi çay içtim teşekkürler. Ha valla ez jî dibêjim ez bim weke wisa niha got ez sohbetê me em sohbeta hevdû ne wek zemanê berê tişt li ber me ne dendik tişt yanî ez wisa difikirim tim. Yanî sohbet pir bi min xweş e nizanim. Erê. Mehmet Gultekîn gelekî spas tu bi xêr hatî sax bê. Ramîn Sova ji bona gulê te gelekî spas. Gulcan şev baş ji we re mêvan hene gelekî spas malî ava Gulcan sax bê. Silavê me li mêvana jî bike û gelekî spas ji bona we tev de gelek silavê min malbata xwe jî bike. Û bimînin di xweşiyê de saet xweş malî ava. Min em mijiyê te tune ma mijiyê te tune bane te nikarîbû te herê li mektebê te li qantîna mektebê te wê ticaretê bikî. Mijiyê te çawa tune? Ya Rabbî. Nesî erê welleh rast e dengê kurdî mîjî te tune ha ha wella we Ê wella ê me ez nizanim way demek ew te nas dikê Gulcan te nas dikê hevala Gulcan Ya Rabbî Filan se dinya sê spas xaltî gelekî spas ji bona we jî ji bona tevlî bûna we malê ava. Ma na ew çay ne xweş bûye ma ji niha ve şiye çima nehatin ji xwe re nebirin. Nebirine. Na. Her bêvan çi Êne te xera dikê bi Xwedê te xera dikê. Dengê Kurdî te xera dikê. Yanî tu xwe bê mîjî dikê ma ez ku zanim. Ê tu çawa wê qentînê tu dişuxulênê naxwe? He? Erê dayikê ez û Gulcan zû di hev nas dikin ha? Ê erê. Ew ji bo wê yekê wisa dibêjê tu dibê rast e tu bêmijî. Wala me nizanîbû tu bêmijî. Em bi xwe em dibê tu bimijî yanî. Wa çima çima? Çima hat girtin ê ne te te digo karê min qentîna yani tu ji îş xelas bûyî. E keyfe te di niha pir tê. Te digo ez pêv hatime girêdan, te digo ez bê hemd ketimê de. Keyfe te pir tê niha. Ê erê erê ew te ew niha rast e niha girtîne. Got berf xelas bû wê ew jî wê çê wê dîse vebê. Rast e niha berf pir hatiye. Ew rast e. Min jî min got belkî bi rastî îşê te betal bûye. Got betal bûye jî wê pir keyfa te jî bê. Kurçe dîlî zimanê kurdî selam aleykum we aleykum esselam gelekî spas tu bi xêr hatî mamosta tu sax bê. Na pazdehê tatîlê me niha 15 tatîl e tatîl çêbûye. Kurdî zimanê kurdî Kurdistanê bûka berfê dihat belê rast e. Mamosta li her cihî. Li her cihî berf heye. Li aliyê me bi xwe yanî niha li Tarsusê bi xwe nebariyaye lê li rexê Mêrdînê, Qiziltepa, Kerboran, Hezexê li hemî dera bariyaye. Erê roja înê çêdibe rast e. Erê. Niha jî berf ji xwe nema dibe bê heya roja înê. Gelekî spas mamoste. Na. Te ji wa re bir? Ne razı haya ha? Ez zanim derket got ku ez ê herme Tarsê. Çavê me? Min got belkî hatiye girtin got ez ê herim û vegerim. Erê bi erebê çû. Zimanê Kurdî Kurdiya te gelek lawa. Gelekî spas mamoste. Şolum dayika min ruhsat nebitin ez diçim. Ê baş e. Gelekî spas mamoste. A Kurdiya me û a we ji hevdu cuda ye weke ku. Belê. Belê. Pir jî ji hevdu cuda ye mamoste. Ama ez te fehm dikim yanî zimanê kurdî rast e. Zimanê kurdî bîstandin soranî kurmancî rast e. Soranî. Ez ji nivîs ez ji nivîsê fehm dikim ji nivîsa we ez fehm dikim kurdî baş e kurdiyeke pir sax bê spas mamoste. Zimanê kurdî derece yek. Soranî jî ez pir ji nivîsê niha nivîsa te ez baş dixwînim dixwînim ama ez nizanim wek din wextê ku hûn biaxivin bi min re ez ê fehm bikim fehm nekim tu bikê û nekê tiştin jê wekî dayika me yî. Gelekî spas mamoste. Sax bê. Hûn jî wek lawê min in, wek qîzê min in. Hûn pir bi rastî jî ez ez pir ji ciwana hez dikim. Ez pir ji qîz û xortê me hez dikim, pir. Gelekî spas. Nivîsa we jî mamoste, nivîsa we jî dayika min ez niha dixwînim yanî nivîsa we jî cuda ye ji a akademî pir cuda ye. Kuçerê zimanê kurdî ve ev e soraniye. Ama ez dixwînim ji ber ku herfê wê tîpê wê wek ê erebî ne. Hem wê jî dixwînim hem farisî jî ez pir gotina dixwînim. Wek wek erebî wek erebî ya dayika min awayî ez baş xweşik dixwînim. Bi kurdî û akademî pir ji hevdu cuda ye. Deniz Cinêvra, Selam dayikê, gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî Deniz, ser çavê min hatî qîza. Sax bê, hûn çawa ne, hûn baş in îşallah. Êdî Xwedê gel te bê ti dua ke bo me. Xwedê Teala we biparêzê înşallah emanetê Xwedê bin ez tim dua dikim layim gelekî spas malî ava. Ez dua ji we gişa re ez dikim gelekî spas. Dilê min pir bi ciwana ve pêşiya ciwanê me hemî ke vekirî bê înşallah. Û çi di dilê we de hebe Xwedê Teala wê bike înşallah bimênin bimêne di xweşiyê de mamoste gelekî spas. dikim xwarina dayik em gelekî spas Deniz. Deniz cihê we jî pir sar e bi rastî. Welatê me jî pir ew berf hatiye. Sar e ama êwa hîn sartir e ji êma. Gelek memnûn bo te dayika min. Gelek memnûn bo te jî ciwanê delal. Mamoste gelekî spas. Hevalno bi xêra xwe ecibandinê hûn ji bîr nekin. Ez ez kêfxweş dibim ez gelekî kêfxweş dibim ji bo ne tevlîbûna we bi rastî. Heya hûn karin ecibandinê jî ji bîr nekin ji bona teba me her em teba xwe dibînin teba me hêja bê. Carna Yanî berê pir me behsa qenala xwe wa wisa nedikir ji kesekî re. Yanî min nedigot biecibênin û halo bikin û vir de bikin wir de bikin ama bi rastî jî got mere jî wisa neke xebatê neke mere zêde bi ser nakeve. Ji bo wê yekê Ez pir dubare dikim, ez pir tekrar dikim, yanî ez ji bo hûn fehm bikin dubare bi kurdiya me ye ya resmî ye, ya akademî ye. Ez ji bo wisa ez tekrar dikim, ez bi ji bona ku hûn ji bîr nekin bi rastî. Hûn gelekî bi xêr hatin dîsa ser serê min ser çavê min hatin. Mijar jî ji bona wisa em ji hevdû re biaxivin. Gava ku pirsê we hebin tiştekî ku hûn bixwazin mîjiyê we de pirsine we hebin em ser çi biaxivin ez karim biaxivim. Ji bo wê yekê ez jî li benda we jî ez hem dimênim, ez dibim gava hûn pirsine bikin ji bona em bersiva wê pirsê bikin, bidin. Ez ê gelkî kêfxweş bim. Hevalno çi xwarinê wey zemanê berê ê ku di mîjiyê we de me bê ê ku di hîn di Ya de gelek dayîk bi rastî gelek dayîkê mezin hîn dijîn yanî li jiyanê ne. Em dixwazin ku xwarin ne ku em qet me dengê wê tune nekiribê li ku derê bê gelekî spas mamosta. Nûka xatirê we gelekî spas mamosta oxir bi ji te re. Silavê me dîsa û rêzê me ji bona we, oxir bê serkeftin ji bona we û karê we. Şehîza Ewcî êvar baş hevalno. Gelekî spas, tu bi xêr hatî, ser çavê me hatî. Nermîn Gultekîn tu bi xêr hatî, ser çavê me hatî. Hûn tev de çawa ne, hûn baş in, îşallah hûn baş bin. Ez başiya we û zarokê we hemîka dixwazim. Ez têm çavê zarokê we. Ciwan Demir merheba tu bi xêr hatî ser serê min ser çavê min hatî. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Şerîf Eytan Dogan ilk girdiğimde önce beyan botuna basıyorum. He bên bên ez jî ez tiştkî dî pê ve dikim bên çok sağ ol teşekkürler gelkî spas malî eva. Me ziman hingî tevlî hevdû kiriye bi rastî ez diqulbênim tevlî hevdû dikim. Gelekî spas ji bona we hemûka ecibandinê hûn ji bîr nekin bi xêra xwe. Ecibandinê qenala min tim jî ez dibêjim bi rastî gelkî kêm in. Hem ê xwarina me ê wisa zindî jî ku em çêdikin pir kêm in. Yanî hela ez li vayê biyanî dinêrim vayê em dibê biyanî yanî yabancî. Ecnebî bi erebî dibê ecnebî. Bi tirkî jî dibe yabancî, bi kurdî jî dibe biyanî yanî ê xerîb, însanê xerîb. Me çiqas ecibandinê wa hene, me çiqas şîrovê wa hene wisa li ber hevdû sekinîne. Mîjiyê te disekinê ku tu li wa dinêrî. Vî coxtê ku em li ê xwe dinêrin dilê me bi me dişewitê bi rastî. Nizanim çima, niza çima wisa ew ew pir ser va tişta disekine. Ey walla gelekî spas ji bona wa û gulê wa û ji bona xatirê tevlîbûna wa. Ez gelekî spas dikim. Mala we 100 carî ava. Rehmet dê û bavê wa. Em we jî diteebênin lê belê em mecbûrê hevdû ne jî ez bi rastî. Em çawa bikin yanî em ji bo we em jî vê Vî karî dikin, wextê hûn jî li vî karî xwedî nederkevin bi rastî jî em xemgîn dibin bi rastî. Xêra Xwedê li Nermîn bê gelekî spas. Erê walla malî ava mala we tev de ava bê. Ciwan te te tiştek ew kiriye te têşe ecebe yan te ji xwe ew ew daniye yanî xemgîniya xwe daniye ziman nizanim. Înşallah tiştekî we tune bê hevalino Xwedê Teala nexweşiyê neke behra ti kesî. Xwedê Teala we tev de biparêzê we zarokê we tev de. Min çîroka xwe temam nekir, min got yanî ez niha ji we dipirsim, yanî ji we hemîka jî ez dipirsim. Dayikê mezin wextê got di malê de hebe muheqeq tiştin hene yanî xwarinê mey berê got bi wa re hebin tiştine got Hûn zanibin hûn karin ji min re bêjin ya da hûn vîdyoyê jî bigirin ji min re bişiyênin ez karim ez ê kêfxweş bim ez karim di qenala xwe de jî ez bavêjimê de ya de jî hûn ji min re bêjin bê meselen dayikê ya de pîrikê ev gotiye ev gotiye ez ê li wê gorê Ez li wê gorê ez ê hereket bikim, ez dixwazim ku hîn çiqas tiştê me yî berê hene hemî jî di bimênê di ji bona pêşeroja zarokê me bi rastî. Em karin filîmkî tirka sê saeta meyzênin. Bi Xwedê rast e. Erê walla. Ez xemgîniya xwe te anîbû ziman min fehm kir. Bi rastî filîm em em ji wa tişta re pir jî hene ji tîq toqê re em pir jî hatîne. Em ji pir ama tişta ku feyda me bi rastî tê de hebe ya de feyda Me bidê hevalê me em hinkî ji wa aliyê fedakariyê re em qels in ji bona wê yekê jî em kurd tim dimênin di sinfê xwe de bi rastî yanî ev xemgîniya me ew heye yanî. Ema xweziya em ne wisa bene em fedakar bene ji hev dû re. Xuyaya Eynî eynî giyayê hewşê tehla ew rast e. Belê. Silav ji te re jî Qelender Mutfiq tu bi xêr hatî. Berfa te jî ser xêrê bê. Meryem Mertoğlu Bi şev baş gelekî spas malî ava ji bo bandinê zêde bibe gelekî spas malî ava divê li ser îstegramê jî hûn zêde vîdyo bavêjin newlo îstegram gelekî. Populer bûye ez wisa difikirim. Meryem Mertoglu gelekî spas ji bo ne agahiya te. Bi rastî jî tu bi xêr hatî. Ez dibêjim cara yekem e eyn ez te dibînim. Belkî ne wisa jî bê lê ez yekem ez dibêjim te dibînim. Ew gelek hevalê me dibêjin dibê bavêje Instagramê jî bi rastî Lê qet yan tiştin min ji xwe re wisa ez nûka niha tiştine ez carna tavêjime Instagramê ew jî ne wisa zêde ez yanî Instagramê tiştkî hesab nakim. Nizanim belkî jî xebera te hemî çûye ser Instagramê û Facebooka. Selamun aleykum dîse ez hatim ser çavê mamoste gelekî spas tu dîse bi xêr hatî malî ava ser çavê me te hatî dayika min gelekî spas malî ava hûn jî wek zarokê min in wek layê min in wek qîzê min in wek layê min in wek malbata min in bi rastî. Meryem Emeğinize teqdîr ediyorum feqet o tarz mecralara daha çok görünür olunabiliyor. Kurd mutfağına çok hakimsiniz, çok kıymetli bir şey bu. Xwedê ez yanî ji xwe xaya min jî bi rastî ev e yanî min got ji bo ne ku ez bi kurdî hinkî hem xwarinê xwe hem axaftinê xwe hem zimanê bav û kalê xwe Yanî tiştekî ilk kes canli yayın katıldım ama ilk kes izlemiyorum. Teşekkürler canım benim gelekî spas malî ava. Ez gelkî kêfxweş im. Tu ji ku derê tevlî me dibê Delala? Selîme Selman tu bi xêr hatî şev baş gelekî spas ji bo na te Selîme Selman çawa ne xwişka min îşallah hûn tev de baş bin zimanê kurdî xelkê başûr ox ji başî ox ye gelekî xwarin law çêdikin belê. Hûn em em baş in, em jî gelekî baş in. Spas malî ava. Selîme Selman gelekî spas, em jî baş in. Gelekî spas ji bo na we hemî ke. Ez dîsa jî spasiya we dikim, me dîsa dibêjim we hemû ke ez bim hûn bi xêr hatin. Xwişka min hevala Meygo niha îşev tevlî me bûye. Ez ji bo ji bo we hemîka jî ez wê dibêjim ê me bi rastî min dixwest ê min niha pir ez qet xwarinê niha modern evê niha em bêjin modern em dibê yanî ê evê ku niha nûka wa di Em we dibînin di va youtuba de û ê ku milet çêdike. Meryem Mertoğlu, Ez ji Stenbolê hin ser çavê me têm nav va lê ez ji Nisêbîna Rengîn im gelekî spas ser serê min ser çavê min ji xwe dizanê ez jî ji Nisêbîna Rengîn im. Çîroka min pir piçikî tevlî hev e nizam ne te çîroka min jî te guhdar kiriye te nekiriye. Ez bi eslê xwe ez Mîra Robîstan gelekî spas dîsa tu bi xêr hatî bo Stenbolê. Xebera wî ye gelek silavê me ji vir heya bi Stenbolê ji we re hene bi rastî. Bêrî tu bi xêr hatî. Keçem tu çawa îşallah tu baş î. Yanî min ev xwest bi rastî tiştê ku ez fikirîm min xwest ku ez yanî çi tişta ku xwarinê bi me ve girêdayî Ez zemanê bav û kala tişta ku ez zanim heye ez karim tiştê ku bav û kalê me çêdikirin tiştê ku bav û kalê me yanî xaya min niha ne xwarin tenê ye jî ku ez xwarinê çêkim. Hanî min dixwest ku wisa gotinê bav û kala kultura xwe yanî hemî tiştê xwe wisa ez. Di nav de ez bênim ziman gava meselen çi çi çêdibê, ez zehmetiyê wê çawa çêdibûn berê, îro ez wa dibare bênim ziman. Yanî belkî hûn guhdar dikin jî me, ez tim ena nabê ez ê xwarinê ênim deynim ser masê ez ê hemî ev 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 ez ê tevlî hevdû kim xwarinê hezir kim bim deynme ser. Wisa ez karim di yanî di îşê deh deqa de ez wê xwarinê xelas bikim. Ama gaya min ne ew e. Gaya min ez dixwazim wisa biaxivim hinkî, bîranîna bênim ziman, xwarin çawa çêdibin, bav û kala çi digot, çawa dikirin, çi zehmetî didîtin. Wisa ez dixwazim ku di ber de jî Gelekî spas Xwedê gel we bê te ruhset bi dayika min. Gelekî spas mamoste. Malî ava rehmet dê bavê te. Xwedê ji te razî bê. Şev baş ji bona te jî mamoste. Û pêşiya we vekirî bê îşallah a me hemîka. Malî ava gelek silav ji bona malbatê teva. Yanî tiştekî xweş bû. Wextê ku gava niha hevalê min jî ez dixwazim ku alîkariyê bi min re bikin ê ku min dibînê, ê ku min guhdar dike. Hem li qenala min bi rastî xwedî derkeve. Yanî va vîdeo em tavêjin gişî her bijî mamosta. Gişî. Silav ji bo te jî mamoste gelekî spas. Giş were nêrîn yanî hûn wê xwarinê guhdar bikin. Wextê xwe ez dixwazim wisa deh deqa 15 deqa yanî çiqa vîdeoya min dirêj hebe bi rastî 15 deqa ez bi tenê me ha. Ê serkeftin ji bo te mamoste. Emanetê Xwedê bê îşallah. Te emanetê Xwedê bê îşallah. Xwedê te biparêzê. Wisa ew vîdeo were guhdarkirin, mana wê were fêmkirin. Ji bo alîkariya me yanî hûn wê vîdeo guhdar bikin, biecibênin, rê hevalê xwe bidin, rê cîranê xwe bidin, bi dayikeke wisa ya ez bêjim xwarinê kurdî çêdike, em dixwazin hûn jî yanî tevlî bibin, hûn vê dayikê guhdar bikin bi rastî. Em îro bi qîmetê va tiştan nizanin ema bi rastî wê zemanekî hewceya va zarokê me yê piçûçik û mezin bûn wê pir bi ve tiştê wisa wê çêbibe. Yanî gerek hûn hûn jî hûn bi hevdû re behriv vekin. Hûn bêjin cîranê xwe, xwediyê xwe ya da nasê xwe. Yanî hûn jî bi wî rengî hûn ê alîkariyê jî bi min re bikin. Siba Heya hûn vîdeo nekaribin ya de xwarin neguhartî yanî tiştkî belkî me ez nabêjim ez hemû tiştî zanim. Hê bêhtir tiştê berê. Tiştine hûn zanibin hûn karin wê vîdeo bigirin ser Instagramê hûn karin bi deng ji min re bêjin hûn bişênin di Instagramê de. Hûn karin çekîmayê bikin hûn di Instagramê de ji min re bişênin hûn bêdayê vê xwarinê ya de vê şiklî Dikarê bavêje qenala xwe, ez ê avêjim qenala xwe. Yanî ez hezir im ji hemû tiştê we re. Hûn çi rê bidine ber min bi rastî ez ê hezir bim. Hûn çi ji min jî bixwazin ez karim wê jî bikim. Hinkî min ê tiştê pir cuda kiribane bi rastî ji ber vê Nexweşî yanî çawa min dest bi bernameyê kir pir zeman tê ve neçû ev nexweşî derket. Piştî nexweşî derket bi rastî wisa min nema karîbû ji malê derkevim ji bo ku tenduristiya min jî ne pir baş e. Nexweşiyê me pir in min dixwest ku ez wisa xwe nekim nav destê zarokê xwe de ez xwe nexweş nexim e ne derdiketim bi rastî. Welat Bazîd tu bi xêr hatî mamoste gelekî spas. Hûn bi xêr hatin ser serê min ser çavê min hatin. Hedîce Demir tu bi xêr hatî ser çavê min hatî. Mala we ava bê. Ez tim vê alîkariyê ji we dixwazim bi rastî hûn jî weke me ez jî weke we heya hûn karin ez alîkariya we ez dixwazim hûn qenalan biecibînin wexta ku ecibandin û meyzandin bikeve qenalê de hûn lê binêrin ew qenal pêş dikeve diçe pêşiya însana. Wextê hûn we li vîdeoya nêrî ew diçe pêşiya însana. Wî çaxê ew însanê dî jî wê bibînin wê lê nênêrin û bi wisa qenal mezin dibin yanî. Bi rastî jî ez pir xemgîn bûm yanî ez gava roja min dest pê kir min ne bi vî hêviyê min dest pê kir min got yanî gava ku ez Tişta difikirim ku ez dest pê bikim ez dibêjim ku kî bibînê wê pir keyfa wa ê ez ê bim wek malbatekî di nav wa de wê li min xwedî derkevin wê qenalan pir mezin bikin. Yanî di di du heyv sê heyva de min digot wek îro bê çawa abone em dibêjin. Çawa abonêm wilqas min digot wê di di sê heyva de wê wilqas abonêm çêbin ema mixabin me nêrî ne wisa ye. Em wisa tiştê ku bi qîmet be mêvan tu dîsa bi xêr hatî ez jî te maç dikim gelekî spas. Tişta ku bi qîmet be û feyda milet tê de hebe ya de feyda pêşerojê ji bo pêşeroja zarokan ku feyde tê de hebe em li wan tiştê xwe bi rastî xwedî naderkevin. Em pir dimênin bi tiştê vala ve. Yanî pir miletê me bêtir fikra xwe daye ser TîkToka. Ser tiştê vala yanî tiştê pûç û lo yekî gotineke wisa ne ser rê dibêjê bi hezara însan diecibînin, qenala wî pêş dixin, behrf divikin, nizam çawa dikin. Ama mixabin qenalê wisa kurdî û hêja û ê ku bi me ve girêdayî ne, bi rastî qet kes li we qenala xwedî naderkeve. Em dixwazin ne wisa bê. Ê hêviya me Xwedê û ez jî dîsa hêviya me hûn in. Ez dixwazim ku hûn li ve qenala xwedî derkevin bi rastî û ez gelekî spas dikim ji ber ku hûn li me dihsênin. Û pirsê we hebin jî dîse jî ez dixwazim hûn pirsa jî bikin çi di dilê we de hebe hûn bipirsin ez hazir im. Heval heya ku Me mêr jî kir bi rastî heta çend zarokê min jî hebûn. Hîn me sever, hûrkê sever, hûrkê sind min ji hevdu nas nedikir. Me nas nedikir yanî hûrik me ji hev nas nedikir. Dev ji çêkirinê biqera. Yanî heya ku em nû hîn ciwan bûn, em nû zewicî, em wisa bûn bi rastî. Me şamborek nizanîbû, me kutilk nizanîbûn, me iroq nizanîbû, me ev xwarinê giran bav û kala. Belê rast e, ne em jî wisa bûn, em jî di wî emrê we de wisa bûn. Eynî em di wî emrê we de wisa bûn. Me tiştkî erê me zanîbû tişt na, ama ne pir. Ê me ji wî dipirsî, me ji wî dipirsî, me ji wî dipirsî. Wî çaxî ev îmkanê wek niha û youtube, televizyon falan ev tiştê halo jî tune bûn. Em mecbûr bûn me ji cîranê xwe dipirsî, me ji hevalê xwe dipirsî, me digot ma filan tişt çê dibe yanî xwedê gava em dûrî dayikê xwe bûn. Heya em li cem dayikê xwe bûn dayikê me her alîkarî dida me. Wisa em elimîn kesek di ûrê dayikê xwe de neelimê tiştekî. Yanî peyre me re dielimê. Ne eyb e ne fedî ye. Ama îro îmkan pir xweş in bi rastî. Îro bi hezara dayik ê ku xwarinê çêdikin hene. Hele bi tirkî tu bi çi zimanî bixwazê hene. Tu bi tirkî nizanê bi kurdî biaxive. Her kes li vîdyo fehş û mekruh eynî temaşe dikin rast e? Ke guhdar dikî erê belê. Li bav û dayika. Niha ê te televîzyon derketine tu çi bixwazî tê veka deyne wir. Ez mîsal xwe dibêjim ne ku ez bi herin werin êlê hînî qenala min tenê guhdar bikin ya hevalê min jî guhdar bikin ya hemiya guhdar bikin. Yanî min negotiye êlê hînî qenala min tenê ez ji bo xwe va gotina dibêjim. Veke tu çi dixwazî tê lê guhdar bike yanî tê Zarokê xwe ji bona ji dêla got berê wa bide tîq toqê bide tiştkî dî tiştekî hêja ku jê fehm bikin ji şîretekî însanekî ku şîretekî bike bihêle ku li wa guhdar bike. Yanî îlle hînî ne ne tiştê xwarin jî bê çi jî bê yanî. Bihêlin ku tiştekî tu li deverkî guhdar bike ku tu aqil jê bigire, zarokê te fêrî tiştine baş bibin, nekevine variyê dî de. Yanî wisa axir em em vê dibêjin, em dibêjin hem bi rastî em li xwe xwedî derkevin. Û em li zimanê xwe jî xwedî derkevin bi rastî. Di mala xwe de jî û zimanê xwe jî biaxivin bi zarokê xwe re. Yanî bere pêşî zarokê we fêrî zimanê we bibin, ber pey re fêrî zimanê ji derve bibin. Li ku bajarî bê, li ku dewletî bê, li ku derê bê bi vî rengî û her û her zarokê xwe bi fêrî tiştê baş bikin. Dûrî ve tiştê dî bikin taq û tîq toqa û guhê we tim ser zarokê we bê, şîreta li we bikin 24 saete nebê careke tenê me ev rê daye pêşiya zarokê xwe me ji wa re gotiye fehm kirine na. Tim tekrar bikin, tim bêjin. Vay ê min mezin bûne gişt di emrê min de ne ez hîn jî ez diçim têm ez tiştê li gorî gundemê hingî zehmet bûye ez dîsa dibêjim ez bim emanet law wisa bikin law emanet wisa bikin. Gulşîn xanim hoş geldin canım nasılsın iyi misin? İnşallah canım benim cümleten selam cümleten başarılar hepimiz için canım benim. Sağ ol, teşekkürler. Heval no kerem kin pirsê we hebin tiştkî hûn bin ez dîsa jî dibêjim we gava ku hûn tiştine yanî tiştine ku dayikê we pîrkê we ê gelkî pir yextiyar goma bin wisa xwarin na ji we re bêjin tiştkî ku hûn Karibin bikin û dikarin dîse hûn bigihin me di Instagramê de. Hûn bê dayê ev halo çêdibe halo çêdibe em dixwazin tu çêbike bi zimanê kurdî ez ê bi rastî ez ê çêkim ez dixwazim bêhtir bi rastî tiştê kevin bin. Kobaniya min YouTube minewir Kobaniya min Tu bi xêr hatî ser çavê me hatî gelekî spas yeşterîkû meî asda asdîqa ûkî. Tu bi kurdî weke ku nizanê tu bi kurdî nizanê tu bi erebî dinivîsî. من يوتيوب خلي يشتركوا معي أصدقاؤك تب ها هبالنو Ev hevalê me yê gonha tevlî me bûye kobaniya min dawê li we dike dibê hemî bera tevlî qenala min bibin. Ema bera werine ya te tu jî karê herêya wa. Te herêya wa ew ê bên ya te ew werine ya te tê herêya wa. Yanî ferq tune ye kî ji we karibe herêyê dî û li hevdû vegerin alîkariyê bi hevdû re bikin. Ser çava wayî min ji wan re gotiye. Bihukm cemî'an sax be gelekî spas. Hûn li ku derê dirûnin? Hûn li ku derê dijîn? Bawer bike vê kêlîkê pir tê de tune ne ê ku qenalê we hene. Qelender Mutfaq خلي تعليق على قناتك وكل يشترك نرد إن شاء الله. Dibê ber werine qenala me dibê ya de jî Qelender Mutfaq got dikaribê herê qenala wî here ew jî wê bê Kobaniya min. Gulşîn Xanim Kobaniya min şey istiyor. Arkadaşlık istiyor. Siz ona git. O da diyor yarın geleceğim. Zaten ikiniz sadece kanal sahibi burada. Başka kimse yok. Kobaniya min YouTube راح اشترك عندهم اكيد ما نقصر. İnşallah. Mamoste we mijwara we mijwara got mij hemîka re got. Dogan ehliyet navê min Sinamvar dua êt dayê görüşürüz. Gelekî spas. Serkeftin îşallah ji bona te û sınava te ya çi bû? Ya mektebê yan ya tiştine dînê ya şifêrtiyê ya tiştine dîna? Îşallah serkeftinê ji te re dixwazim. Tu bigihê armanca xwe îşallah qîza. Çi di dilê we de hebe Xwedê Teala îşallah wê bike. Heval no dua ji Şerîf Eytan he ehliyet ehliyet sınava wê heye dua jê re bikin ji bo ne ku ehliyeta xwe bistêne îşallah îşallah. Na na ku piçekî te îdare bike tê stênê bawer bike. Ma pir zor e li wa dira eceba. Qalandir Mutfaq ismi di kanalinize geldim yorum bıraktım. He Kanal Mutfaq kanalinize geldim. E zaten gittiniz Kobani Bişkurki Xali. Xaltî Gulşîn Xanim bu Arapça yazan var ya Kobaniya min Bu Arapça yazan var ya o istiyor. O da istiyor. Sen ona git o da diyor yarın geleceğim ona. Rica ediyor. Allah yserlimek, tu sax bî rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Gelekî spas. Heke êdî ketinê de û tu tê de bê min ji wan re bêjin zaten hek hevalê me pir nehatine. Qenala we te nedît? Kobaniya min ez eceb di qenala min de nizanim pir qenala min de ecibandina we şey yorumê we tune ne ez dibêjim weke ku. Ew nivîs heye ha ew nivîsa wê ha ew e ew Kobaniya min min tube. Hevalê me ev tu karê ewka xwe derxê lînga xwe tu deynê yan sadece wê wê nivîsê nivîsin way dibê ez lê geriya me çênebûya. Bi rastî gelek wisa çênabin. Got dikaribê here tu here ya wa. Qelender mutfaq. Dikaribê here ya wa tu here. Ew jî wê bên. Dibê em dinivîsin dibê çê nabê. Wextê got dikaribê qelender mutfeq heye here ya wê. Omega heye dikarê here wê jî. Ha eva got niha derketî. O M G. التعليق لما يخلص بس ها كما كاغو. Walla ez nizanim kî feqîra ew jî hûn karin lînga xwe deynin. Hûn karibin lînga xwe deynin deynin. Hevalno mêvan dildar hello omega bi xwedê hello ser çava hatî omega hoş geldin canım benim yine. Sağ ol teşekkürler. Hevalno ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Ez jî nizanim lîngê deynim. Bi xwedê ez jî nizanim. Ê walla way rica kiriye êwa me jê re got wextê ku ew jî karibê tişkî bike bere ew ew herê ê kem çi bikin başqa çare nîne. Ez jî nizanim lînga deynim. Ancak hinek di qenala min de şîrovê bikin û ez ez hermeya we başqa ez nikarim. Nor tu Tuba Nor tu Kobanî. Walla nizanim way dibê em diçin me ne çê nebû fêhm nake lîngê deynin û kesekî dî zêde niha tê de tune ye ê ku qenalê wa hene. Bi Xwedê em jî nizanin lîngê deynin. Aslında ew carna di YouTubeê de derdikeve di gelek ciha de wextê ku wisa tu li YouTubeê dimeyzênê qenala we tê pêşiya me re. Wextê ku tu bibînî dikarî heriyê de ya da tu şîrovê bike, şîrova te wê bînin, tu herî qenala we ew jî wê ê. Heval no bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Şerîfe Eden Doğan, Gulşîn, Lay teşekkür ediyorum. Gulşîn eyn çû kanî xuya nake. Gelekî spas ji bona te jî. Yanî wextê ku te karîbane tu herê êwa tê çûbane êwa bi rastî ew jî dibê em nizanin yanî em çê dikin çê nabê êwayî wextê ku Gelek cara meselen têne pêşiyayekî di youtubê de kobaniya min wextê ku dîtin bere wirna qenala te tu jî hereya wa. Yanî gerek me re alîkariyê bi rastî bi hevdû re bike. Gava ku hem em bi hevdû re nekin ji xwe kesek bi me re nake. Ha. Te yas kir. Ê de baş e. Ê de îşallah îşallah. Îşallah derkeve. Çawa yanî? Wa. 22 abona. Wallah nizanim qenal gelo eva nizanim kî Kobaniya min YouTube gerek ew bê. Hêway dil şiyandiye demek yan çê bûya dilocan êvar baş gelekî spas malî ava sax bê. Sah kelamek. Evet. Qelender Mutfaq erebî bû. Erê erê. Erê erê ewa. Rasta. Nehnu nekber min ba'd. Ê rasta. Wextê ku em alîkariyê bi hevdû re nekin em mezin nabin yanî kî jî bê. Divê me re di alîkariya hevdû bike bi hevdû re mezin be. Yan tu çiqas alîkariyê hevalê te bidê te ku tu jî nediyê de çênabê. Ew bidê te tu nediyê çênabê. Tu bidiyê de ew alîkariyê nedê te çênabê. Yanî mere gerek bi hevdû re xurt bibe. Wextê ku ez jî carekî hatim qenala te, rûpela te, du cara, sê cara, çar cara, pênc cara min jî şîrove kir, te jî bersiv neda min. Ez ê dev ji te qerhim yanî. Dev ji şîrova te ez ê qerhim, ez nema wisa dikim. Ev jî heye yanî mere aciz dibe yanî wextê ku ê hemberê te fehm neke tu aciz dibe. Ê wallah her bijî Gultekîn. Ji bona qehwa te gelekî spas. Berfa we hîn dewam dike qelender? Ew dera te îro dayî xuya kirin ew ne Mêrdîn bû? Mêrdîn bû ez bêjim. Êwallah şukran. Ehle û sehle. Spas. Hmm. Belê. Yanî şehîr bû belê. Erê min got min got wallah der yenî şehîr xuya dike. Me tu li yenî şehîrê dirûnê qelende? Dibên hestirê çava bideyne. Rast e. Aynî. Aynen wilo ye wela erê. Belê. Ha zivistanî tu li wir î. Tu li Yenîşehîr î. Rast e. Welleh zivistana jî gund xweştir in. Yanî ez ku zanim, nizanim êm keyfem pir ji gunda re tê. Ez pir ji gunda hez dikim. تسأل عمري تسأل عمري ولا باشقى شي بتحكي اسم قناتك كمان كتير صعب بتعرف مثل قناتي قناتي كمان اسمها صعب خوارنين داي كامل و كوبانيا من يوتيوب و كوبانيا من يابانجي جدا فيسيا كتير صعب. Erê belê belê bi Xwedê salekî ez çûm lay apê min li wê derê bû zarokê wî ez çûm cem wa şevekî di şevaya bo li a jêr yanî Mêrdîna kevin. Pir pir sar bû. Ava we çawa cemidî bû weke ku tu destê xwe têxê nav bûzê de. Eynî wisa bû. Rast e. Belê berfayê jî pir e, sermayê jî yanî sirawê pir cemidî ye. A jêr jî sar e ama ne weke wê. Kobanê min youtube. Ama. Ev bûz girtiye, av bûz girtiye ne wilo? Ha rast e walla. Ya gund gundê çiyê aslında godar û ew pir bin. Mere soba darê xweştir e ji لا قلتلك بتسأل عمري اشقد ولا ما افتهمت عمرك خالتي تنڤیسی بوو ez ji bo wê yekê min pirsî nizanim te tiştek negot. Sehîh min ji bo emrê min te pirsî bû te yanî emrê te çiqas e. Ha xanî tune ye. Wallah gundê me re hebê me re xanîkî xweş wisa çêbikê ax çi heyat em gund. Niza pir keyfa min ji gunda re tê. Jiyana gunda ama me re mirîşka xwedî bikê me re ji xwe re tiştekî ji bo devê xwe xwedî bikê eloka, qaza, ordeka, mirîşka. Wisa wî goştê wayî xweş, hêkê wayî xweş. Îşallah. Tu tiştkî xwedî bikê ji bona mast, tu penîrê xwe jê çê bikê, tu karê xwe yî dehla bikê, tu şînayê xwe biçênê heyat e. Ya, tu li virî heqî ocaq. Tu bi xêr hatî dîsa. Heyat e heyat e. Ez pir ji gunde hez dikim nizanim wisa şîraniya we bêhtir dilê min de ye. Gundim ev nemaye. A he wa. Nemaye? Ê ku perê we hebin erê dayê serçava gelekî spas malî ava heqî. Ê ku perê we hebin karin bîra ji xwe re bikolin ji ber ku axa me bi jî bi rastî bîr cih de zû derdikevin. Yanî tu çend metre dikolê av derdikeve ama mesrûfa bîra jî tabî gelek e yanî. Belê belê. De îşallah way berfê dest pê kir îşallah çêbibe îsal. Îşallah çêbibe îsal. Wa Allah. Welle heval qelender nebêje yanî ne Me re nizanê yanî gava ku berf pir were tehnî diteqihin. Yanî wextê ku pir berf were kehnî diteqihin av çêdibe havînî. Belkî. Atla bidik şî rih etruk te'lîq ba'd bes. Ehed eca le qenatek wila? Ehle û sehle. Şukran. Şukran ala müşterik yani işterektine. Spas dikim ji bona hatina te gelekî spas. Malê ava serçava. Heval nû ji bîr nekin ku hûn derketin jî hûn karibin hûn karin hevî navî binivîsin ku hûn derketin û dîsa karin biceribê nuqtê ku hûn derkevin. Heqê Ocax got karibê ev kobaniya min kobanî min tube dikaribê hevaltiyê dixwazê wextê ku hûn karibin herine qenalê hevdû. Ew jî dibê ez ê kêfxweş bim dibê werine qenala min dibê ez jê zê paşî ê me qenala we. Heqê Ocaq. Hevalê me nizanîbûn Qelender got ez nizanim lîngê bavêjim ya da ez dinêrim naçê çênabê. Binê ruxtê hûn karibin here qenala wê û ber ew jî were ya te. Yanî min jê re gotiye tu jî here ya wa wextê ku ew werine qenalê te tu jî here ya wa. Bê erê. Ê meyzêne kobaniya min youtube hewayê wa wa dil û ew şiyandine. Na. Ê baş e ser çava wa min ji wan re gotiye wextê ku çê bibê karibin wê bên. Ema tu jî li wa vegere û tim jî alîkariya hevdu bikin yanî bi carekî meselen abontî tenê ne şert e yanî ti feydê ew abontî nadê me re. Divê me re qenalê hevdu guhdar bikê, divê me re biecibênê, divê me re şîrova bikê. Yanî wisa ji bo wê qenal pêş bikevê. Qenamsa Kobanî Kobanata. Walla ez jî nizanim heway ha ew ew erebî heye yan erebî tê nivîsê me ecêbe tirkî jî tê de ya ewa tirkî tirkî jî tê de ez nizanim vêga Meryem Koça iyi akşamlar canım hoş gel tu bi xêr hatî gelek spas. Hûn çawa ne hûn baş in îşallah. Êvar baş ser serê min ser çavê min mamosta gelekî spas. Erê erê. E. Eynî wisa bikin, eynî wisa bikin weke ku ez bêjim. Wala ji qenala min re wisa ne ne hûn pir ne xurt in ji qenala min re û ecibandin û şîrove û nizanim çi ew pir tune ne. Vêca nizanim. Ka ji hev dûr heke hûn wisa bin reh netefael hada şî ekîd ê ekîd yanî ê şukran مشان الكل يعني هي بيلزم يلزم لنا لكل يلزم آه بلا أو وري أس كوبانيا من اوات الدنيري الاصدقاء كل يقولوا ما شفناها يعني يفتحوا ما بيطلع انت روح على قناتن هن بدن يرجعوا اذا بتعرف انت حقي اوجاق قلندر متفق مريم سكوتشا بونلر فار يعني شيء افهنا يعني وهم قلبان تركيشي سامم چتكن Sê çar heb way dûr de ne dikaribe te here êwa way dibê em diçin dibê ne çê nabê ka bê çima rehne tefeal hat kul ekîd eywa ya gelek spas qelender Dayê Xwedê ez qe Na na tu dimeyzênî rast a. Qelender Mutfeq jî dimeyzênê. Heqî tu jî dimeyzênê. Meryem jî dimeyzênê. Erê ne evê me yî ê goş Kobanî ye dibêjê dibê bi erebî feqîro dinivîsê û kurdî jî zanê qey ne pir. Dibê ber werine qenala me ez ê herim migovayê çê dikin dibê çê nabê he Kobanî youtube he. Tenê ji youtubê dinivîsim. Him. Kubay, meyzê ne heva dinivîsê heva no lê behsên nivîsayî bixwênin û nê fehm bikin. Kubay ez ê bi we re biçim qenala xwe. Ez bi tu kesî re nemînim, ez bi tu kesî re nemînim ez ê bersivê bidim we. Em ê her dem bi we re têkilî deynin. Bi hêviya ku ji we re û ji we re serkeftin bê. Yanî dibê hûn bi tenê YouTubeê, tenê ji YouTubeê dinivîsim. Kuba. Bayî. Ê vay heval min û nizanim wa me wilo gotiye vê cî ez nizam xwedê ez jî fêhm fêhm nakim. Kî tê qenala min ez diçime ya wa wekî din got şîrove ne û nekirin ez nizanim har me qenala kesekî. Selman ez jî temaşe dikim ha ez jî temaşe dikim. Kîjanî heval Selî Selîma ti temaşe dike? Ablam bu qalplar sana Gelekî gelekî spas Malî ava hûn jî qelbê min in walla hûn jî dilê min in gelekî spas mala te ava rehmet dê bavê te Dayê têkilî çi ye? Walla mamoste dayê têkilî çi ye? Mamoste ê mey Kobanî he evê got niha bi erebî nivîsiye yektibû hêk yetla. Yektibû hêk yetla. Ha. Hevalê me evê ji Kobanê, Kobaniya me dibêje dibê werine qenala me ji min re binivîsin şîrovekî bikin ez jê zê ême qenalê we. Hevalê me hemî dinivîsin dibê çênabê. Êwayî ew nivîs nivîsiye nizanim ê hevalê me yê Kobaniya min. Kobaniya min binivîsin hevalno. Kobaniya min. Binivîsin. Qey ew e, qey ew bi wê çêdibe. Têkilî yanî îletişim. Erê, erê. Temaşe dikim. Ha, erê, erê. Ma bî'rif ektub tercimha ala bernamic. Ha. Yanî kobaniya min Tuba. Hev yabancî heye? A wê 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 yabancî tenê çê bikin? Ma بعرف اكتب ترجمها انا كمان ما بعرف والله العظيم انا كمان ما بعرف Dibê ber werine qenalê me, ez jî zê herime qenala we, bi soz ez ê li we vegerim. Ê feqîre ev jî hemî ketine de dibê me çê kir çê nabê. Ez nizanim fehm nakim çi ye. Ew jî dibê ez nizanim, ez jî nizanim. Erê, naxuyê dayê he, naxuyê. Ba. Kurd ez navê wî dinivîsim naderkeve qenala Kobaniya min naxuyê. Mamosta bine hewayê ew dinivîsê ya hewayê wê Kobaniya min youtube. Xelî Kobaniya min bine hewayê yek tu bi hêkmeyzê ne, ev Kobaniya min heye hewayê nivîsandiye. Dibê wisa binivîsin. Ê ew jî Kobaniya min ew jî dibêje min ew jî dibêjin dibê em wisa dinivîsin dibê naderkevê. Çima? Nizanim kî. Hêde zê tiştekî ji te re bêjim kobaniya min. Ha. Lê naxuyê bina. Way mamostayekî tî jî dibêje dibê ez dinivîsim dibê wayî naderkevî. Yani nexwe wayî pê şeş heb çêbûn wê hatiba ne qenala te. Erê îşte gîtin go derkevê herin ka Tuba. Tu Tuba newlo Kobaniya min Tuba. Ciwan Lem'an wisa derket weke ku tenha nivîsî. Na na ew zanê ew zanê çawa zanê îşte dibê ez nizanim ew bi erebî wa dinivîsê ya ama hewa bi yabancî jî nivîsê dibê ha wisa dinivîsin. Yanî dibê wilo binivîsin. Ew nizanê werê qenalê we, ew jî nizanê werê. Weke ku zêde ew jî fam nake weke me. Neyse. Ka weke ciwan demir, ciwan te demir te tenvîsî çêbûya te. Kobaniya min Tuba. Tuba. Ez ê tiştkî dî bêjime te kobaniya min. Ez ê tiştkî dî bêjime te. Ne tu bi min re mişterikî ne wilo? Ente mişterik me'î? Ala qenatî? Dayê min dîsa nivîsand lê mixabin nexuyaye Kobaniyam Tuba ha. Min wiha nivîsand dîsa nexuyê ha. Yanî carna wisa çêdibe bi rastî. Ka min jê re got dengê wî nayê ha. Kobaniya min tu wa spî. Kobaniya min ez ji te re tiştekî bêjim zaten ente me'î sedîq mû mû sedîqî ente ha lema bîxlis البرنامج انت اكتب شي في واحد من قناة الاكل من فريك var bir şeyler var şey في الاكل اكتب انت اكتب لي شي بعدها بدي اقولن كلن اصدقائي لما بتكتب شي هن كمان بدو يشوفوا في قناتي يجوا لقناتك خلاص عادي ولا يهم بعدين بنشوفكم بالفيديوهات ايوه كما اقول لك عيني كما اقول لك انت هيك بدك تسوي اكتب شي لانه انت ما بتكتب شي في قناتي كتير شيات اكتب شي مشان الكل يشوفوها يشوفوها اري كل يكتبوا با طلع كل يكتبوا يقولوا ما بيطلع افتهمت مو؟ ايوه كما اقول لك سوي شيء يعني تعال قناتي اكتب شيء هن كمان بدهم يتفرجوا عليها بعدها بدهم يكتبوها كلن اصدقائي ذاتها تعبنا اما ما سوينا شيء Mamosta ji bo navê yekê em her yekî Nermîn abla nasasin. Niha gel belkî we geleka jî tiştin jî nivîsîne bi rastî tiştekî cuda cuda der dikevê. Hala tiştekî cuda cuda newlo. Yanî tiştin hene nizanim bê kav çi ye erê. Hevalê ji bona vê yekê bi rastî ew kurdiya akademî ji me re pir ferz bû. Goma kurdiya akademî em hemî fêrî wî zimanî bûbana me yê hemû tişt Arapça de konuşuyorsun erê me yê hemû tişt ji hevdu fehm kiribana. Em ê bina her yekî ji me bi rengekî diaxivê bi yanî pir zimanê me ji hevdu cuda ne, em pir ji hevdu gelek jê em fehm nakin. Em zimanê hevdu fehm nakin. Ama gava ku me hemîka kurdî akademî zanîbana, a akademî weke got em bêya rastî ya rismî ku me ew zanîbana me yê bêhtir ji hevdu fehm kiribana. Anî weke niha ku em dibêjin em dibê. Ay. Heval nû lêborîne xwe dixwazim hevaleke me vekir û ez jî yanî ji xwe ve ez ez dibêm ez tune dikim ji bo na ku nederkeve ez min xelet pê lê kiriye. مشترك عندك من زمان إيه أيوة مشترك عندي أما من زمان يعني ما بيجي على بالي كيف صرنا مشتركين ما بعرف يعني أنا كمان هلا ما بعرف أنا ما أفتهم كتير من يوتيوب أنا كمان ما أفتهم أعرف مشترك أما من زمان ما كتبت شي يعني لازم أطلع أتفرج على قناة كتير قديم إلى ما أشوف اسمك. هلا لما تكتب لي شيء أسرع بدي أشوفه. Kürtçesi orijinal Türkçedir. Kürtçedir. Hevalno belkî gelek tişt çûn me nedîtin ez nizanim akademîk genel Kürtçe Rojava Kürtçesidir. Rojava Kürtçesi orijinal Kürtçedir. Mamosta na wallah Rojava ku dera Rojava mamosta wallah Rojava qet Kurdiya wa tune ye kî Kurdiya akademî netewî Kurd akademîk genel Kürtçe ha akademek akademik genel Kürtçe ben de öyle diyorum orijinal Kürtçe resmi dil gibi yani o, o sayılıyor. Ben onu diyorum. Rojava Kürtçesidir. Yoksa Rojava Kürtçesi hem Arapça içinde bilmem ne içinde yani Eywa fehmt. Mêvan Dildar hevalêkî tî ji Rojava hevalê me çawa me fêm çû cih de yekî tî ji roja hevalekî min heye çawa xebera tirkî di nav xeberdana wan de wilo ya erebî di nav Xeberdana we de heye. Belê belê hem de pir pir. Ê walla spas Meryem Skoçe. Gelekî spas. Tu dirê? Ser çava hatî Xwedê ji te razî bê. Kurmancî lehcesîdir. Kürtlerin %90 bu dili konuşuyor. Xwedê ra de resmî dîl Kurdçedir. Resmî dîl ama mamosta nizanin biaxivin, nizanin bi kurdiya bi kurdiya akademîk qet nizanin biaxivin ha ji binî jî nizanin. كمان كردي بعرف بس ما بعرف أكتب لأنه درست بالمدارس عربية. أيوة درست في المدارس عربية أنت كمان صح. أما أنا كمان درست مدرسة عربي في القحطانية يا قريب من قامشلو. أنت بتعرف ما بتعرف؟ ما أعرف. دمر من اشترى كوبانيا من توما تكر تشكر تشبو ما بكلم كردي بس كتابة بعربي لأنه ما درسنا باللغة الكردية. أنا كمان ما بعرف أنت مرأة ولا أوف، رجل، يعني أنثى ولا الذكر إيش كان؟ ما بعرف. أما أنا كمان درست في المكتب عربي، باشقة ما درستو بالتركية، هيك ما درستو، يعني ما درستو شيء. بس في الصف السادس درسنا زمان مشترك عندك بس غير اسمي لهيك ما بتعرفني. زمان مشترك عندك بس غير اسمي لهيك ما بتعرفني. إيه، بلكي جي بلكي. تقلكي بمرأة خفية أزانم تبيرامة راستا. Yekîtî Duhok'ta Kürtlerin sayısı azdır. Allah Allah. Erbil'de, Duhok'ta Kürtlerin sayısı azdır. Nasıl az mamosta? Ez mesele ji vî hevalê me Kobanî re bêjim. درست الصف السادس لغة أجنبي، كان بيبدأ من صف السادس، بس هلا من الصف الأول اللغات الأجنبية يدرسون، يعني يعطوهن. أنا في هاك الزمان، في هداك الزمان، في 74 كان، لا 75 سنة، 1900، 74، كنا في القحطانية، قبور البيت اسمه. هناك بس درست السنة، بس سنة بعد الابتدائي درست بس سنة فرنسي. من هداك الفرنسي هلا أكتب بالعربي، أقرأ هلا تركي، أقرأ بالتركي، أكتب بالتركي، كل شيء. بس سنة قريته فرنسي، بس سنة قريته كردي. هلا بس من هاك السنة أعرف أكتب بالكردي، يعني ما في شيء، بس يتغير حرف الأجنبي لاتيني ديورس، لاتيني أجنبي كلن مثل بعض، بس الكردي فرقة. إيش في بيناتهم؟ 4 حروف يا 5، يا 4 يا 5. واو. يعني أقدر أكتب لك في الصحفة هيك، بشقة ما في شيء، يعني غير ما في شيء، كل الحروف أجنبية. يعني من القبل كانوا يقولوا لاتيني، حرف لاتيني كان فيه، بس في الدنيا كان حرف لاتيني كان فيه، أول حرف لاتيني كان. أنا هيك يعني أقدر أتفصلك. إن شاء الله بدنا نشوف القناة، بدنا نشوف نسوي شيف. هفالنا والله نزان أجي كتمة عربي دا ومتشتكي سلام تقرادن كرشة دي زماني كردي. سلام عليكم. عليكم السلام. تشكس سباس مالي أبا قناة عليكم السلام. گلشین yayın açıktı laptopumda ama ben yazmadım. Teşekkürler Gülşin Hanım. Yekîtî Barzanî Kanalî Rûdaw TV 24 TV bu televizyonların konuşmasından hiç bir şey anlamıyorum. Ama Rojava'nın iki tane resmi kanal var. TV oradakilerin hepsini anlıyorum. O doğrudur, o doğrudur biliyorum ama ha em gel wisa nizane. Di qenal rast dibêjin ama gel wisa nizane biaxive. Qet ew gel jî ez ji te re bêjim gel çi dike gel li wayê got te niha gotî wa qenalê wê derê. Ê başûrê wa niha aliyê gotilê li wê derê li wa qenala dinêrin va qenalê dî nizanin bixwînin fam nakin. Fam nakin jî. Ê ew Qamişlo بعد قامشلو لما يروح على طرف الجزيرة طرف جزيرة هي مكاني كان هناك قحطانية قبور بيت يقولوا له فهداك الطرف كان من طرف الجزيرة الجزيرة. Kürtçe dili kurbanı oldum sana. Ha. Allah Allah te dît? Te çilo dît? Kürtçe Wallah mêvan tu jî. Kürtçe he. Ay ez jî dibêjim go qey tu dibê ê viyê dîtibûyî me abone ê dî. Hmm. Mêvanler Kürtçe dili abone oldum. O rahattır o oluyor. Min got qey tu behsa ê Kobanê dikî ez bême te çawa dît Kurdî spas ji bo te. Erê. Hevalno Kurd zimanê Kurdî Kürtçe dîlî di jî qenala wî heye. Hûn karin herine qenala wî jî ew jî wê ê qenala we. Ji xwe min qet ew nehate bîra me. Evet arkadaş yazmasam da buradayım. Teşekkürler canım benim. Çok sağ ol. حكيت معكم بالبث وأنت كنت بالسيارة أيوة ذكرت قلت لك تذكرت أما لما كنا بالسيارة كنا نروح لميرسين هداك الفيديو ما تقيد يعني حكايتنا لما حكينا ايش ما تقيد هي راحت يعني في القناة أول لما كنا نحكي ما يتقيد فيها ذكرتوك يعني كتير حكينا مع بعض أيوة شكرا ذكرتو لما بتكتب الرسالة لما تبعت لي في قناتي تكتب شيء خلص بدي أصدقائي كلن أقول لهم هن بدهم يجوا لقناتك أما إذا ما بتكتب أقول ما أشوف قناتك في قناتي اسمك. Arapça biliyorum dizanê? Ê wallah her bijî ji te re jî. Heval Yekîtî Heval Yekîtî normal qenala Kurdên divê xemsî xweşik xebat. Kobanî tu bes derest û qewî ye we zakert û kî qewî ye. Eywa. Eywa eywa. Bes diraset û kî qewî ye we zakiret kî qewî ye. Eywa. Aynî. صحيح كنت كتير شاطرة أنا في المدرسة بس 6 سنين قريته يعني الصف السادس رحت للسابع وجينا على تركيا. ذاكرتي كتير قوية كانت. الله يرضى عليك يطول بعمركم كمان. Şukran. Belê mamoste. Erê. Bilmiyorum. عندنا حاليا يدرسوا كردي بس أنا ما بعرف كردي في بعض من أصدقائي يعرفوا كردي أما أنت كمان رح على المدرسة بدك تتعلم الكردي كتير بس يعني صعب ديل كتير سهل. بس أقول لك يعني 4 حروف 5 حروف يتغيروا ولا حروف كلن مثل بعض، يعني لاتيني أجنبي diyoruz ya شيء بنحكي نقول أجنبي diyoruz تركي وكردي حميمة تبلي هبدوكر. بەڵێ ez naxwînim way nûka ez hinkî dixwînim mamoste gerek nake em naxwazin wilo dûvdirêj bibe em dixwazin bere piskirêk çênebin. Mamosteyekî tî miletê Rojava gelekî miletê Rojava gelekî jin em. Hevalno ez dibêjim hûn vê çîrokê bigirin bi wê baştir bê. Çîrokê bigirin wê baştir bê. Derdê me ku em hemî hevdu bigirin û ne tiştekî dî ye. Îro ji me re ew ferz e û em dixwazin ku dirêj nebe. Gelekî spas malî ev e. Gelekî spas ji bo nawe hemî ke. Belê. Spas ji bona famkirina we jî gelekî spas. Destê hevdu bigirin ji hemû tiştî ferztir e, ne hewceyê çîroka ye. Yanî ew tişt derbas bû. Gelekî spas ji bona famkirina we jî malî ev e. Gelekî spas. Ê wala Meryem ez jî te maç dikim gelekî spas te dilê min î. Spas. Ê wala amîn amîn. Bidê me hemûka înşallah. Belê. Xwedê me tev de biparêsê, Xwedê eqilkî bike serê me hemûka de û hişê me Kurda hemîka were serê me û ku em xwe nas bikin ji îro pê de ber em zanibin ku heya niha em ji xelkê re şixulîne qet me ji xwe re tiştekî dî nekiriye. Ji îro pê de hişê xwe em bidin serê xwe. Em ji hevdu hes bikin wê hemî tiştê me çê serî. Hêviya me Xwedê, hêviya me Xwedê. Îro niha di vê derê de ez dibêjim ya, ez tim dibêjim ya, ez dibêm, ez dibêm, ez dibêm wextê ku hûn me ev qenal çêkirî wextê hûn li min xwedî nederkevin ez ê pişta xwe bi kê ez ê germ bikim. Rastî wisa ye jiyanê. Wextê ku hûn li min xwedî nederkevin ez ê pişta xwe bi kê germ bikim. Ji ber ku vê dî hemî vala ye. Wa bi hezara Di ve bi hevalê min bi sada hevalê min e. Çima yek ji wan nayê bi min re ew jî behr navekê alîkariya min ha nakê bi min re? Çima nakê? Bir ku dilê wan naxwazê. Yanî tên dinêrin jî divegerihin jî. Ema vay hûn bi min dimênin heya saet duwazdehê şevê. Yanî ev ev heye. Ev di xwîna me de ye. Yanî gerek em wisa bin. Em ji her hawî ve, ji her hawî ve. Ê îşallah Xwedê Teala ji îro pê de em bê çi yanî em em ê bê çi me muhafaze bike biparêzê û hişê me bêne serê me. Belê heval no bi xêra xwe ecibandinê hûn ji bîr nekin. Ecibandinê ji bîr nekin û Ramin Sofi îro pir min çêbû kurê min nexweş bû. Me bir nexweşxanê. Wa Xwedê şefa xêrê îşallah bişênê. Kengî te bir? Te te niha îşev bir? Îro pir kurê min kurê min nexweş bû min bir nexweşxanê. Xwedê şefa xêrê îşallah jê re bişênê û kesek derdê zarokê xwe nebînê em jî teva îşallah. Zarok vê kêlîkê pir hewa jî pir cemidî ye hem sar dibê hem germ dibê hem ev nexweşî heye miqrob li dinyayê pir e. Wey ev berfket îşala ev nexweşî jî rabê ji dinyayê. Qelem pir bû mixabin bav û kalê me kir bûn mixabin belê sebeb û sebeb bav û kalê me ye rast e. Rast e ama kam çawa bikin ew çûn em em ji hevdû re em em ne wek zemanê bav û kala bin wextê ku di wî wextî de ji xwe em dibêjin em dibên hingî pir rehet bû wî çaxî pir rehet bû wextê ku wan kiribana ne hewce bû îro ev zehmetî me kişandibana. Niha pir zehmet e. Yanî em bi xwe bi xwe ne ji hev dûr in em ê çi gazina ji xelkê bikin. Çima? بس ما اقدر اطلع ليش ما بتقدر تطلع؟ و يا والله ده إيشالله إيشا ولا ما بتريد تطلع ما تدري يعني انت ما بتريد تطلع فقيرو دبي ez dixwazim bo ez herim û qey destê wî niza ji me nabe û bana min YouTube hekî me'ek hulu xaltî ê wallah gelekî spas ê de neçe me tê çê çe Hekî me'ekî hulu neçe me tê çê çe got karê te nebe dibê ez dikim got ez herim Yusuf tu bi xêr hatî te çayê çêkir gelekî spas malî ava sax be Yusuf Xwedê emrê te dirêj ke. Hevalê me dibê ez dixwazim ku ez herim, ez dibêm ez ê derkevim û destê min jî ji we nabê. Ez jî dibêjim ê dem go nederkeve bi me re bimêne. Erê. Gelekî spas malî eva. Hevalino bi xêra xwe biecibênin, ecibadinê ji bîr nekin. Mêvan Dildar Mêvan te îro behsa mêvan nekir mêvan şiyar bû Şîlan em dîtin bidî heta telefon ala şahin heta axoyî heta axoyî wile extî ma barif hala axoyî herhalde yox wile extî bidî heta telefon ala şahin ê heta ax Erê bila neçê. Erê dibê destê min ji we nabê min got neçe. Dibê destê min ji te nabê. Dibê iştixaliya te hingî xweş e destê min ji te nabê min got neçe. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ecbandinê ji bîr nekin hevalo. Gelekî gelekî spas ji bona we hemûka bi rastî. Heval Meryem tu jî dilê min gelekî spas. Şeb ente eywa ehle û sehle ma fî ferq beyn şeb û le îslem îdek min razand welle he Xwedê emrî dirêj kî îşallah zû maç dikim. Pêş dengê çekdar nayê çekdar kira Sûriye û Tirkiye nehat. Belê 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 aferim her bijî ji te re. Nehnê keman nihib wallah. نحب كل الأكراد اللي ما بيتفرق مع بعض اللي يكون يحب قوميته وما يكون من طرف الأعداء هيك نحب. لأصدقائي تحياتي لهم. Hevalno Slava ê Kobanê Slava li we hemûka dike dibê ji hevala hemûka re bêje dibê qedr û qîmetê hemûka li cem me heye min got ez ê silavê min li wan bika dibêje qey ew ka wî şarzawî nemaya Meahum erê. Belê ema ev kêmasiya te ya here dersa kurdî ji bo ne gote bielimê. Helîme Muhammed iyim sağ ol canım teşekkürler hoş geldin nasılsın iyisin inşallah teşekkürler canım benim. Ruh el medrese el kurdî mişan titellem qat kem hruf fî ma fî ktîr اربع خمس حروف اذا تتعلم هداك هدوك هدوك الحروف ما في شي صعب ها انا في هالعمري اول مرة تعلمته يعني اعرف لاتيني اما كسرات الضمات فتحة هدول في يعني مثل قرآن. Erê erê hinek hinek zêde dibin erê. Ya wî ew şarza wî nema dibê ez ê çim şarzê ximê de dibê silava li hevalê min hemûka wa hevalê me hemûka bike ez zimanê min û wa ne wek hevdû ye nizanê binivîsê bi kurdî. أنا اسمي محمد من كوباني أيوة أهلا وسهلا أنت بتقعد في الكوباني هلا ولا برا تبقى أوروبا في أوروبا تبقى ولا في أين تبقى أنت؟ Helma Muhammed iyi abla kaç rahatsızdım ha. Geçmiş olsun canım benim. Allah şifa versin. Efhem aleyki mlih xalti. Eyva. عربي أخت شهادة عربية بس كردي ما درسته. قاعد في كوباني آه والله في كوباني آه كتير صعب كتير صعب يعني الحياة العيش في كوباني كتير صعب الله يستر الجميع كتير صعب. Allah şifa versin canım benim. İnşallah bu hastalık değil değil mi? هناك كان في واحد اسمه ممثل كان ممثل اسمه ايش كان؟ عاصم عاصم كنت اتفرج على كتير من ممثلاته اما هالسنة ما شفتوه. عصام او عصام كردي ايوه. عصام كردي كان رامنت قالك سباس عنده فيديو هات هو يبقى في الكوباني هلا Yok aşı oldum. Ha. Aşı ktir şey çok zor. Vallahi hevalno Kurdî, Tirkî vece ez jî xwe şaş dikim Quran. قاعد في كوباني ها هو في قاعد في كوباني يبقى في كوباني أول كتير تمثيلاته تفرجت عليه أما هلا ما أشوف شيء. Valla canım benim de aşım zamanı geldi ama daha vurmadım yani üçüncü, dördüncü vurmadım. Yok üçüncü vurmadım. Çünkü كتير صعب. تمثيل أوي أيوة أيوة ترك تمثيل ترك تمثيل. آه حدا يدعمه ما في حدا يدعمه الله الله كوباني بطل تمثيل ها ما افتهمته منك أول آه. قنالا كوبانيا من توبا سترانايا أري أري تديت جوان دمر قنالا ديت أري سترانا پارچه سترانا zaten davejiyeda بله پارچه سترانا davejiyeda هم ايه هداك كمان اوجي منافي ويجي از بقي مجاركي تدواديت اما عصام بهتر سركفتي بوجوي يعني عصام سركفتي انسان كي سركفتي مم. علي كوباني ايوه Ez bi qeym ê wî jî dîtin wilo parçen ji ê wî jî min dîtin. Abla valla cin gibi. Ay cin gibisin. Bir bakıyorum farklı isimle karşımda. Vallahi doğru. Ya Rabbi ya İlahi. Başım Süryaniş bir kiriyim. Süryaniş bir nekir ben ez axivî bana. عصام كان منيح والتمثيل حلو كان منيح والتمثيل حلو أيوة أما ليش ترك شغله؟ آه. چما دفش کاری خو قرأ إنما تمثيليات شيتكي وكوكو ها کوردی وای مگوت چما دفش کاری خو قرأ عصام وكوكو نما تشتكي شيتكي يعني تمثيليات شيتكي ها علي بطل تمثيل. مم. والله هاي ما فهمتوا منها شيء. أيوه. إيه الله يكون معهم. Me'akum cemî'en yanî Xwedê Teala bo hemû kare be înşallah. Serkeftinê em ji we re Ze'ele min Elî sara meşakil beynehum. Him. Erê erê. Ze'ele min Elî he ji hevdu dûr ketin yanî. Belê min fehm kir. Rast. Min ji te re rakir Kobaniya min tu ba li ser WhatsAppê. Him. Ê tamam. Ê ne li cem me heye li cem me ez û ew hevalê hevdû bûn ama zû de ya Ez bin belkî şîrovê wî di ve qenalê min ê zî nêzîk de nîne divê ez li qenalê dî binêrim. Bi cem gotiye dem got şîrovekî di ve qenalê min ê niha de ê niha got bernameyê min e got niha ez çê dikim tê de bika de ji bo ku hevalê min bibînin werine qenala te tu jî herê ya wa. Ez ji bo wê yekê min gotiye de nexwe bimire zû de ez û ew heval in. Îyi yapıyorsun ablam. Dildar çocukların iyi mi? Elhamdülillah baş elhamdülillah sağ bê gelekî spas. Malî ava sağ bê. Baş elhamdülillah. Ha tu bi tu bi nermî re diaxivê Dildar. Kurê dibêjî dibê kurê min hinkî hed telîq bad bernamec. Eywe bixiyê derê min ji bo wê wê wisa ji bo wê yekê ez dibêjime te telîqata ji ber ku divayê nêzîk de nîne tune ya. Ez ji bo wê yekê ez bêm divayê nêzîk de binivîse divê zilwa qenalê xwe êdî ez guhdar bikime binêrim telîqat di ku derê de ya heya ez derxim. Tu niha binivîse ji min re rehet tê. Abla ez nabînim. Tu niha Nermîn nabîne, Nermîn ne tê de ya. Nermîn bi telefona lawikê xwe tê de ya. Mamosta bi Ramîn Sova. Ev bi wê tê de ye me Yusuf. Nermîn ne tê de ye. واحد حكى علي ما فهمته بدي واتساب ئەو بەرنامە te di WhatsAppê de dibêjê me yanî hevala me ew hevala min li Almanya ye dibê ez ê di WhatsAppê de ji te re şiyênim yanî lînga te. Min got ne bi min re heye. Belê belê ew a. Erê. Hevalino bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin û piştî ku ev qenala min xelas dibe bi rastî belkî neh deh şîrovê we di qenala min ya şevê dî de heye yanî wisa piştî ku xelas dibe piştî ku dikeve youtubê de ez dixwazim dîsa hûn şîrove bikin û lo hevalê yekîtî tenê neh deh şîrove dike û Nermîn û ew çend hebe wisa dikin bê şîrove ew dimênin wisa nexweş nexweş e. Yanî piştî ku xelas dibe wek siba ne îro jî bê siba jî hûn şîrovê xwe bikin ya dem piştî ku xelas bibe hûn şîrove bikin wê tiştkî xweş bê. Mêvan Dildar, Çok geçmiş olsun abla Ramîn Sova ez li vir im gelekî spas. Beşkurukum ala kul şî xaltî. Gelekî spas malî ava serçava sax bê serkeftin îşallah ji me hemî kare bê. Dayê piştî xelas dibê ew şîrove diçin. Piştî ku niha meselen qenal hate girtin ev şîrovê ku hûn dikin hemî ji xwe diçin. Ew diçin qenal wisa vala dimêne. Piştî ku ew dikeve qeydî YouTubeê dibe, îşte di binê wê de vêce gerek dîsa şîrove werine kirin. Ez dixwazim ku hûn şîrovê xwe ji bîr nekin. Ez wisa dibêjim, çiqas şîrove hebin ecibandin, eynî ecibandin, eynî şîrove di wir de jî gerek wisa çêbibin. Şîrove û ew nînin. A. Erê belê belê rast e. Hmm. وقت معين لفتح بس. Belê. Hevalno dîsa xwe ji bîr nekin. Piştî ku qenal hate girtin, ez dixwazim ku hûn dîsa şîrovê xwe bikin û ecibandinê ji bona ku qenal ew feyda wê zaten dibê pişt re, pişt re çêbê. Çimkî niha ev şîrove hemî diçin. Welat Demir, silav û rêz ji bona te jî tu bi xêr hatî. Spas dikim gelekî bi xêr hatî ser serê min, ser çavê min hatî. Hûn çawa ne înşallah hûn baş bin dildarim hezkiriyê welatim ger ez li gelîkî bigerim heya ku dengê min diherikê ger ez bijîm ez hes dikim We hemûya carînan da xwênin min de, xewnê min de. Carinan di xewnê min de. Her bijî welat gelekî spas. Wela sexa wela seh fealtu wela sexaltî. Şukran. Mêvan uç serum yaptılar. Erê enfeksiyon ne baş e, enfeksiyon pir zehmet e. Ama çê dibe yanî. Sal var mı abla? Ji sermayê çêdibe ji miqrobê tehiyatî dildar. Gelekî spas. Melî Eva gelekî spas. Kobaniya min. Îsal derbasbûyî bê Raman Sova. Xwedê şefa xêrê îşallah jê re bişiyêne. Heval min ecibandinê bi xêra xwe hûn ji bîr nekin. Û kîf erbah Kobanê min YouTube YouTube kîf erbah. والله أخو أقول لك شيء إلى هلا ما شفنا شيء لا ما انفتح يعني من هيك أفتح القناة كل مساء مشان 4000 ساعات يتكمل بعدها بدن يعطونا ركلام ركلاملر فلان نڤەبوویە قەنال نەڤەبوویە حەیانها. Ma ê te tu distênê te tiştik standiye yanî ê te temam bûne. Abla o zaman bugün şeyler benden olsun hastaneye gitmişsin yorgun. Dur he çay. Walla gelekî spas xebera wî wa ew ew çayê didê te dibê tu îro betilî ez ê çayê çêkim. Re abla meyve falan verme portokal, qola, mandalina yanî asîtlî şeyler û bar bol bol havuç, patates erê. Asla. Vanî YouTube la me fehm. Erê na ê çênebûne yanî ê me jî çênebûne. Belê. Walla şükran. Sağ be. Heval bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Ê wela tu sax bî. Saet 3700 ya te. Ê êm jî wilqas e. Êm jî ev heftîkeke ev heftîkek çêbû ez zindî divekim, ez canlî divekim yanî mubaşer ez divekim ji bona wê yekê. Ji bona ku saetê min temam bibin. Yanî ê min jî ancak belkî nebûne jî 3700 yanî ya 3600 Nêzîka Ulqasiyê ê min jî. Belê. Wextê ku tu bername çênekê Instagram min var min der divegerihin ew saet. Wextê ku tu bernama pir çênekê divegerihin. Erê. Enî. Hmm. Teşekkürler Helîme Hanım. Çok sağ ol. Mustafa Yusuf Xwedê ji we razî be inşallah. E wallah Xwedê şefa xêrê jê re bişênê Ramîn Sofa Sova. Vê kêlîkê Pir me re ditirsihê ev nexweşî jî heye, ev miqrobî jî heye û hewa jî ne pir baş bû. Wayî ev bi berf û baran belkî îşala vê êşê jî rake hinkî ji nav milet. Gulşîn Hanım yine hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Teşekkürler, sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkürler canım. Valla çetin gelmiyor bugünler. Bilmiyorum ne oldu ya. Ee, şey e, Ne diyelim ya Yusuf hoş geldin Gülşin abla. Gülşin hanım sen Pınar'ı tanıyor musun? Pınar arkadaş. Gulşîn tu wê nas dike? Gulşîn Hanım Kobaniya min selam söylüyor sana. Arapça yazmış. Dedim valla bilmiyor Arapçayı. Ha, tu we nas dike hûn hevalê hev in. Belê. Ê baş e baş e. Xewa te tê. Ê ser sera ser çava malî ava gelekî spas. Sax bê. Den kanali bulamadım valla siz beni bulun gelin ben yarın size gelirim. Valla o bilmiyor Gülşin Hanım o da diyor ben bilmiyorum gitmeyi bilmiyorum. İnşallah yarın ona dedim bir yorum yaz benim kanalımda. Arkadaş arkadaşlar da gördüğü zaman o zaman senin kanalına gelecekler. Öyle dedim yani. Am tqul mumkin tercüme? Eyva. Gülşin diyor senin kanalına geldim şey ez hatim kanala te min nedît ez çiqa ketmê de nederket. Ez dibêjim tu fehm dikê ne wilo tu fehm dikê. عم تحكي جلشين عم بتقول انت تعال على قناتي بعد انا بدي ارجع على قناتك فتحته اش قد ما سويته ما شفتوا قناتك ما طلع. يعني انا كمان اقول له مش قوتي ده Min got min jê re gotiye wê siba ji min re rîsalekî şiyênê wê şiyênê qenata me vêya niha mesen weke vê siba bikeviyê de di binê wê de rîsa tiştkî bêje binivîse. Min ji Gulşîn re got. Min got wextê got nivîsî ûn jî ûnê qenata min de bînin wî çaxî ûn jî ûnê pê lêkin ûnê çine qenata wî. Erê, yanî ew dibê em em çûne qenatê, hemî jî dibêjin dibê em çûne çênebû, dibê çênebûye. Dibê em çûn çênebû. Ew hevala me yî Almanya tenê ciwan wê ez dibêjim ew wî ya te dît. Ya de jî di WhatsAppê de dît. Ya WhatsAppê de ez bêjim dîtim. Ew jî fehm nekir xwe baş. Belê. Erê. Mêvan Walla delîla îro nehat ez bijim îşê wê heye qey got îşê wê nebane wê bihatana tevlî civata me bûbana ew jî însaneke fedakar e ama demek yan zarokê wê jî hinkî hûr in hinkî ez û ew carkê em hevdû re di Ay بعرف لأنه كيبورد تركي لهيك ما طلع. Erê rast e ji bo wê yekê naderkeve naderkeve. Ka bi wê çawa nizanim ber got te sibihî ji me re rîsale şiyan wî çaxî ber ew jî li wê gorê bikevnê de. Hek ez bibînim ez ê avêjime qenala xwe ama ez yeqîn nakim ez bibînim. Ez nizanim tu kûjan qenala min ya xwarinê de ne tu kîjan alî de ye. Ez ê piçkî te'bê pê re dibînim karê min jî heye ez nikarim nagihim wisa. Qenalê ziyaret edersiniz sevinirim. Şîn mêvandim benim qenal ziyaretim. Gulseren tu bi xêr hatî êvar baş gelekî spas malî ava. Tu bi xêr hatî tu çawa yî inşallah tu baş bî xwişka min. Ramîn Sofa Ceza yasaqa ka yoqlemê mêvan. Mêvan div ji ceza qeriha ye walla. İnşallah. Hevalino Kobaniya min dibêjê we hemûka dibê hûn bi xêr hatin ê gonûka hatin. Dibêjê we hemûka dibê hûn bi xêr hatin. Ekledim Gulşîn abla, Gulşîn bilan, Gulseren mutfak hoş geldin, Kobaniya min bi xêr hatina. Emre Nirmîn abla, Yusuf Gulşîn abla gittî Qazli Welat Demir li tora me eletrîk nas nedikir. Heja me jî Edîson nebû. Edîson nebû. Di malan dewa de telefon nebûn. Me bi dengê bilind dengê hev dikir, sibehên sibehan jî gundek deng diçû gundê cîran. Rast e. Aynen. Ew rast bû walla. Belê. Rast bû hevalno zemanê berê min gelek care ji we re jî gotiye zemanê berê pir zehmetî hebûn. Wî çaxî Gulşîn Laç Welat Demir merheba. Ramîn Sova Gulşîn Fot Helîme merheba înceleme için. Halime Mevduna merhaba Gülşin abla hoş geldin dedim ama görmedim. Meyvan Dildar Nermin abla isimleri aklımda kalmıyor valla. Ma hêjin hade meyvan. Şîlan hêjin hade namênê aqlê te. Nurullah Hoca ma'l esef şu an aktif değil. Çok değerli birisiydi. Ha. Doğu'nun sesi vardı. Nurullah Hoca ma'l esef şu an aktif değil. Çok değerli birisiydi. Doğu'nun sesi doğrudur canım. Çoktan yok. Yani Allah korusun inşallah onun bir şey yok. Herhalde sıkıldı o bu kanaldan o da. Öğretmenlik de yapıyor Nurşin Hanım. Belki kendi işin için de zor geliyordu. Biraz zordu. O zaman da sıkıldı. Dedi valla öyle düşünüyorum Dayikê ez dev jê berdim biraqeyim bu qenalê. Yani o zaman da diyordu. Muhakkak öyle bir şey var yani. Allah korusun yani çok yazdım, çok yazdım ona. Yorum yaptım ama gitmedi herhalde cevap da bulamadım. Hevalê welat jî ji we re meseleke got ema ez dibêjim welê nedihsand. Hevalino ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Ê got keviyê de hûn karib biecibênin hûn ji bîr nekin bi xêra xwe. Gerçi keskî xerîb neha yanî keskî nû nehatiye em hemî ê berê ne ê tê de ne. Dibe zemanê berê li gunda ewk nebû li gunda eletrîk nebû bi rastî. Tê bîra me jî ji xwe me jî ew tişt dîtin. Eletrîk nebû, televîzyon nebû, tiştek tune bû. Ji xwe me gelek cara jî ev ev anî ziman bi rastî. Telefon jî tune bûn wî çaxî. Gundê cem me jî hemî nêzîkî hevdû bûn. Ku hewceyîke we çêdibû derdiketin serê kaşa, derdiketin serê kaşa û dibekirin. Yanî dibekirin hevdû heya ku ji hevdû tiştek fehm xwestibane ya da lazimîke wa hebane ya de tiştkî wa heywanekî wa winda bûbane tiştek bûbane dibekirine hevdû bi wî hawî ji hevdû fehm dikirin. Yanî ev behsa zemanê zehmetiyê berê dike, behsa tiştê berê dike. Însanek nexweş ketibana li malê dima wisa dimir, digo wele qolincî bûya, digo qolinca nizanim çi ya, digo yanî wisa rûviyê wan jî apantîz jî çêdibû digo jehrî ya. Kezebê wa xera dibûn digo di devê wa re welleh derdiket qelbê wa disekinî digo qolinca niza çi ya. Ez ku zanim yanî milet wî çaxî jî gelek bi rastî jî mirin jî hebû. Ema fehm nedikirin ji kîjan nexweşiya ye, çare tune bû, rê tune bû, erebe tune bûn, riyê çêkirî tune bûn. Bi kera bû, bi hespa bû, her keskî karê xwe bi wî miqamî dikirin. Ama di gundê xwe de bûn bawer bikin tim ti kesî bajarê keskî nedidît, kesek nederketibûne bajara. Em ê bêjin ê gundê me nederketibûne Midyatê, nehatibûne Amedê, neçûbûne vir, neçûbûne Deradî wisa her keskî di gundê xwe de bûn beşqe ji derve qet nedîtibûn. Welatê kes yanî nederketibûn ji gundê xwe. Ama dîsa bi rastî li wê gorê yanî însan ne biaqil bûn û Ema çi bûbana xebera wa bi rastî ji tiştekî çê nedibû yanî xebera di dinyayê de çi bûbana xebera wa çê nedibû. Min pêkete erdê me bi hev re dest daweta radikir. Yek jê me bi keta bi qeta erdê me bi hev re dest bi daweta dikir radikir. Belê dayê ez razam qusûra min nenêre îşev. Gelekî spas malî ava xem nake Yusuf xem nake berxê. Xem nake rast e tu jî tu teebê dinya cemidye jî bi rastî ku germ jî dide însana mere dirazihê yanî ji germê germ dide însana xewa mere tê. Hûn diteebin jî sermayê jî bi rastî xem tune ye. Serçava me hûn jî ediz kirin ev heyv ev heftîkeke. Ku hûn teebî bin jî bi rastî Ciwan Demir, Welat Demir, Çawayî, Welat hûn Demir ew Demir. Welat Demir, Ciwan Demir Lem'ana. Ya Amêm Hecî Ehmedê Tehlo ye. Ya jina Mam Bedriya ye. Ê wela a te jî xweş bê. Ku hûn bixwazin em karin jî em hinkî arayê bidinê de, hinkî em navberê bidinê de, em karin şefkedî nevekin yanî ez bi belkî hûn aciz jî bûbin. Me got belkî em temam bikin ama ku hûn aciz bûbin em karin navberê bidinê de çend roja yanî siba di siba. Em karin navberê bidinê de. Wextê ku hûn bê erê em ê wisa bikin. Baş in zor spas Ciwan. Ven ecibandinê bi xêra xwe hûn ji bîr nekin. Ablam yapıyorum görevimi bitti bugünlük Gülşin abla. Hımm Halime Mehmet. Van we dengê min kir ez bêjim newlo min got ew min got wextê ku hûn bixwazin em çend roja navberê bidinê de belkî hûn aciz bûbin yanî her şev em divekin hûn jî zehmetiyê dibînin wextê ku hûn bê erê em karin çend du roja em karin navberê bidinê de. Gulşin Fırtlar tamam o zaman. Sen anladın beni ben ne diyorum değil mi? Yani dedim eğer yorulduysanız 2 gün falan ara vereyim. Arada video at arkadaşım. Video at. Em rojkî diduwa vîdyo xwe bavêjinê de. Vîdyo em çêkin. Em arayê karin bidinê de rojkî diduwa ji bona wê yanî. Laj ne qeder saatin kaldı. Valla bugün bilmiyorum. Dedim olana söyleyeceğim. Bak oğlum ne kadar kaldı? Unuttum. Muhakkak 300-400 falan var daha yani. Müzendiler bence saatlerin dolsun dahi ama yeniden sen bilirsin. Ne oğlum? Hûn aciz nebûna? Etirsim em dev jê berdin em aciz bibin. Em ê çi bikin piştre? Qur'anê zelim sebra min nematê. Ben her gün bekliyordum. Hiç mi merak etmedin? Valla bilmiyorum yani. Valla Demir erê bername te jî min re dibistana zimanê kurdî ye. Birêz berdewam ka. Ez berdewam bikim. Walla gelekî spas malî ava. Gelekî spas dikim. Erê hevala me jî dibêje dibê heya saetê te temam nebin dev jê neqerha. Ya saet temam bibin jî em karin dîsa heftiyê carekî ku em bêriya hevdu bikin ema em rojekî deynin ji xwe re rojeka kîjan roj ji wa re misaîd bê em ê pey re ka em va saeta xelas bikin em ê hinkî ji xwe re fikirin pey re. Em berdewam bikin tu dibê mêvan. Ez bim belkî ûn aciz bûbin. Ê min bi xwe ez aciz nabim bi Xwedê ez pir ez kêfxweş dibim me nizanim yanî bêhna min pir ferah dibe. Şöyle bir karakterim var birinciye kadar devam ederim bitinceye kadar devam ederim. Sonuna getir bir gün dinle sonra devam. Yok benim için değil. Ben ben yorum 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 yani şeyim moralim var yani. Ben çok mutluyum. Ben sizin için diyorum. Arkadaşlarım için diyorum ben. Yoksa ben de alıştım. Çok alıştım hem de. Şimdi iptal edersek diyorum ya nasıl yapacağım? E, tamam canım. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Çetin bu 2 gündür hiç görmüyoruz. O da yorgun herhalde. Ha bir şey soracaktım Gülşin Hanım. Sen de Pınar arkadaş tanıyorsun değil mi? Pınar arkadaş. O da aslen Ağrılı. Agriya. Agriye'ye. Ha Halime Hanım sen de zaten Pınar'ı tanıyorsun. Pınar arkadaş niye göremiyor? Allah korusun hastalık mı var, bir şeyler var. Ses hiç çıkmıyor. Videoları da yok. Belê berdewam ka qursa zimanê Fransî, Îngilîzî buhaye wa gelek tu pê pere me hîn dikî. Erê walla ew jî baş e. Na lo Frensî ez tam nizanim. Erebî û Kurdî. Halime kim Pınar? Pınar Ağırli arkadaş ya. O, o günler canlı yapıyordu her zaman. Ha şimdi siz, o da senin arkadaş değil mi? Senin arkadaşı değil mi? Canlı yayın yapıyordu Pınar Ağırli Aslan. O bugünler hiç Semra Hanım var ya, şimdi canlı yayına sen de gidiyorsun ona. Erê walla. Erê walla guhşê me bê serê me. Tanımadın mı herhalde? Halimemiz Semra açıyor evet. Pınar bilmiyorum nas açmıyor. Ha, Pınar da açıyordu kaç gün. Kaç gün açtı o da. Ha bu parş bu hangi gündü açtı? Perşembe günü açtı. Ondan sonra hiç açmadı. Bir hafta oldu. Allah korusun herhalde ya hasta ya da bir şey var yani. Hiç şey videoda atmıyor. Videolar da atmıyor. Keçike pir fedakar bû. Ji xwe wê digo digo dayê veke digo çima ew serî de wê ji xwe bêhtir ez ew kirim. Wê wê got dayê got veke got ez Got dayê veke got ez ê em ê alîkariya te bikin ji bo ne got saetê te temam bibe. Ew wê wê got em got veke û got em tim bi te re ne ama ev heftîkeke qet xuya nake yanî zindî divekir û nema dengê wê tê ez dibêjim xwedênekî belkî nexweş bê nexwe keçike pir delal bû. Ew jî bi eslê xwe Agirî bû, ji Agirî bû. Berê beriyakî nanê me hebû hebûya me li hev bar divekir. Me wekî îro hesûdî, bêbextî, ezezî, çavnebarî tune bû, nebû. Rast e. Walla hêdî hêdî em gelek tiştê xwe em hêdî hêdî winda dikin. Bi rastî jî Çawa bêjim pela min weke gelek dibêjin dibê pela mere ji darê dikeve pela min ji darê ketiye ez nema ewka min û tiştekî yanî nemaya rastî bi dinyayê re û lo bi însana re. Laj baq İsimsi sayfasındayım. Son videosu 7 gün önce bir paylaşım yapmış. Kısa video yorumlar cevap vermiş ama 5 saat önce cevap vermiş. Son videosu 7 gün önce. Evet evet Gülşin Hanım'a diyorsun değil mi? Şey Pınar Hanım'a diyorsun. Yanlış yazıldı. Yanlış yazıldı. Yanî î demek ki. Yanî î. Ha. Gülşin Hanım doğrudur dedim ya perşembe günü aynı bugün gibi. Bugün perşembe mi? Açtı kanal canlı yayın yaptı. Zaten benim de kaç günüm oldu? 8 günüm oldu herhalde. Ben önceden bir gün, iki gün açtım. Yani şükür iyi. Yani şükür. Yani şükür iyi. Ha o zaman açmış zaten ondan sonra ses yok. Ses yok. Video atmadı. Ben dün ona sordum dedim sana ne oldu? Ses yok falan. Allah korusun bir şey yok mu? Cevap vermedi. Bilmiyorum şimdi cevap vermişse bilmiyorum ben. Doğrudur. Ya inşallah bir şey olmadı. İnşallah iyidir. Bugün çarşamba mı? Çarşamba mı? Ha. Çarşamba, perşembe günü atmış. Yani 7 gün oldu o zaman. Evet. Vallahi bilmiyorum. Yok merak ettim, merak ettim dedim. Belki siz tanıyorsunuz onu. Onun için dedim. Yoksa yok, videolar yok. Olsaydı bana şey gelecekti. E, oh, çi agahî çi dibêjinê de bi tirkî. Yok yok destek için değil. Yani onun için demiyorum yemin ederim. Onu seviyorum, çok seviyorum. Ama merak ettim dedim Allah korusun. O zaman da boğazı çok acıyordu. Ben yine geldim. Merhaba canım benim. Çok sağ ol, teşekkürler. Yine hoş geldin. Nasılsın? Ne var ne yok? Sizin tarafından kar nasıl? Soğuk nasıl? Ben yine geldim. Merhabalar canım benim. Sağ ol, teşekkürler. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Bu beğen geçen dün de şey kaldı. 37 kaldı. Bugün de 37. Beğenmeyi unutmayın. Eyvah. Eyvah. Vallahi Arapça, Türkçe, Kürtçeyi karıştırıyorum artık. Konuşuyorum ya üç dille. Estağfirullah arkadaşım şakala. Evet biliyorum biliyorum şakalıyoruz, şakalanıyoruz. Doğrudur canım. Şiyar yanar şevbaş canê başî. Ez baş im canê tu sax bî rehme li dê bavê te. Heme got tu baş bî tu bi xêr hatî ser çavê min hatî. Gelekî spas. Tu şiyar î heta niha. Wallah şev baş ji we re. Sohbeta we çawa ye? Teşekkürler. Sağ ol canım benim. Civata we çawa ye? Sax bê rehme li dê bavê te. Gelekî spas. Îşallah hûn baş bin. Tu zarokê xwe tev de, malbata xwe tev de. Hoş geldin. Nermin Gültekin hoş geldin. Mehrican. Ez navê bi navê lawkê min jî şiyar e, ez bi wê nas dikim. Valla bu. Bu hastalık yüzünden misafirler de artık gelmiyor. Şimdi de çok soğuk hava için de muhakkak misafirler gelmiyor. Ka kurem deyne ser bergerim bêjî Nexweş e. Ma bakalım ne çekim ne yavru var ya. Ha. Xelas bûye? Bence ku xelas nebû bêxem nake. Wê deng zehf ê. Şey nam yani em çi bikin barê idare kin hevalê takipçî. Ya Rabbi. Min got ez ê bêjim ez tirkî bêje ez tirkî zehmet digo ez bêjim. Min gêrî çekti. Ben seni geri çekti. Kim? Valla doğru o kimdir o, o giden geri çekti? Nasıl çekiyor oluyor mu o, o beğeni? He, ben seni geri çekti. O kimdir acaba? Yahudileri hoş buldum misafirlerim vardı. Yanlışlıkla acaba oldu? Valla bilmiyorum ha doğru söylüyorsun. Nasıl gördün Gülşin Hanım? Nasıl gördün? Benim valla bilmiyorum yanlışlıkla mı oldu? Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Bu da ders bize oldu valla. Beğenmeyi unutmayın. Benim evli çocuğum var. Vekilim, torunum geldi, kabul etmiyorum komşu falan. Evet doğru. Allah bağışlasın onları. Allah uzun ömürler versin. Arkadaşlar kim beğeni çekti? Çekmişse yanlış mı oldu yoksa? Geri mi? Yok yok valla geri aldı. Dönmedi yine. Hakikaten niye öyle oldu? Ha, valla bilmiyorum. Ma kim diyecek ben yaptım? Sağ ol, teşekkürler. Beğeni yaptın mı arkadaşım? Valla birisi şimdi çekti bir beğeni. Merak ettim. Ama yanlışlıkla herhalde oldu. Ay Gülşin Hanım. Yok yok yanlışlıkla oldu. 40 şimdi 37 oldu. Neden acaba? Allah Allah. Yok valla 40 olmadı daha. 40 görmedim 37 şimdi. Acaba kim öyle yapıyor? Siz daha profesyonelsiniz Gülşin Hanım. Dur. Resmi hesabıyla da atayım. Bekle. Ve ben dilde. Gelekî spas. Kobana min YouTube. Kobana min dîsa tu bi xêr hatî. Walla wa tevlî me bû dîsa. Mêvan Dildar gelekî spas ji bona te û gulê te Halîma Ehmed çok sağ ol canım benim teşekkürler. Tu tevlî me bûyî? Te pêl beyenê kir? Ê çima çênebû? Hewa te pêlê kiriye jî çênebûye. Qey te careke dî kir? Ha te beriya hingî. Ha. Erê. Ala bes şebab Afrîn ala bes şebab Afrîn ala bes şebab Afrîn. رحت على شب على شباب عفرين والله ما افتهمته. ما افتهمته منك. ها. والله li cem min bi xwe suh hefta. Cem min bi xwe suh hefta. Ewa nûka bû suh heşt. Nûka bû suh heşt Nermîn. İsimden atıyorum bakın. Şimdi ben atıyorum bakın. Şimdi 38 oldu. ببث شباب عفرين كنت ببث شباب عفرين أيوة أجيت اي والله شكرا جمن سهو نها واو والله الجم بخسو هشتا نها بسو هشت اوجي Ben şimdi eşimin hesabıyla attım. Attım 30 Ben YouTube تركت بس أجيت اي والله شكرا. Hobileri eline ne geçecek ha ellerine ne geçecek destek için buradayız. Teşekkürler çok sağ ol. Teşekkürler canım benim. Sağ ol. Sizi öpüyorum. Şimdi plaj bende 39 gösteriyoruz. Valla benden 30 a 39 yok 38 bende hala. 38. Bilmiyorum. 16 katılım 38 şimdi. Mehmet Gültekin gelekî sax bi ji bona gulê te 39 ben sende. Gülşen benim yeğenim de diyorum çok ama elleri beğeni yok. Elleri beğeni yok. Yayınım da yorum çok ama eller beğeni yok. Mehmet Gültekin inanmıyorum, inanmıyorum. Çima? Erê dîsa suhu heşta. Walla nizanim yanî ji ku zanim ez ecebe sorun in hene nizanim ez tiştekî fehm nakim. Duh jî suhu heşt bû. Suhu heft bû duh. Ecibandinê min tim kêm in nizanim çima ez dibêm ecebe YouTube piskirêka derdixe tiştin hene ez nizanim yanî. Haydi arkadaşlar lütfen destek verin. Lütfen beğeni yazın, yorum. Teşekkürler çok sağ ol, teşekkürler. Şu an elleri titrer beğeni az neden biliyor musunuz? He? Çünkü çok beğeni size ona çıkarır. He. Çok beğen kim gelirse yapsa çıksın. Ne olacak? Elleri titrer. Ne az, beğeni az. Neden biliyor musunuz? Çünkü çok beğeni sizi öne çıkarır. Ême çıksan yani ne olacak? Ece yani ew jî dibê ku gelek beğenî be yanî tê derkeve pêş. Erê zanê işte ew jî ne olacak? Ew jî dibêjê me dibêjê me dibê ew destê ku ew dikê dir'erê çênakê çima yanî çima çênakê ez jî dibêjim. Çok beğeni iyidir. Tabi biliyorum. Çıkarsa kanalınız herkes tarafından izlenir. Katılıyorlar yani e, ama e, beğenmiyorlar. Yani herkes beğenmiyor tabii ki. Katılan şimdi konuşanlar, gelen giden falan e, beğeniyorlar. Yoksa başka gelenler e, beğeni yapmıyorlar. Yapsaydılar e, niha 14 kes temaşe dikin. Erê niha 15 ne li cem me. 15 temaşe dikin. Cem me 15 xuya dikin. 14 kes erê tevlû ê te dêmek dibê 15 çê dibê temaşe dikin. Ecbandin kêm e. Ecbandin ne pir e got ecbandin çiqa zêde bûbane wilo dibê qenal wisa pêş dikeve. Yani tê pêşiya însana wilqasî. Yani qenala min zaten kesek zêde tevlî nabe yani weka heya xelas bibe 160 e 170 ye. Va rojê dî diçû 200ekî 200 û tiştekî. Yapanlar, yorumlar yapan herkese destek ellerine sağlık. Sadece dua alır. Tabii. Tabii canım öyledir valla. Biz de diyoruz ya ellerinize sağlık, teşekkür ederim. Dua ediyoruz yani. Başka bir şey yok. İstemeyen yapmıyorlar. Öyledir yani. Mesela ew insanê ku tên dikevin lê dinêrin û derdikevin ew naecibênin mesela yani herkes naecibêne. Wextê ku herkesî ecibandibane wê baş çêbûbane. İşte ez jî dibêjim ez bim ev ê yabancî tu li we dinêrê ecibandinê we pir pir in. Yorumê we hela pir in. Mesela vîdeo xwe tavêjinê de tu dimeyzênê 2 saet 3 saet tê ve diçin ev hevalê me ê yabancî hene pir in. Tu li we dimeyzênê ew qas yorumê we ew qa ecibane ji hevdû re wil qasî sadiq in. Ama ê me ê vayê dî jî baş in. Dîsa ya min kurmancî ya ji bo wê yekê ya min kêm e. Yani demek ev sûcê me ye mesela ne ê kesekî ye. Evet. Sen hala orada mısın? Arı Gevher Can az kalmış ablam. Evet az kaldı. Orada mısın? Çatıda mısın hala? Teşekkürler canım. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğeni unutmayın. Valla o beğen bilmiyorum ne için böyle azdır hiç anlamıyorum. Tüm arkadaşınız katılsın. Ne katılım olursa saatlerinizi dolar. Tabii. Biliyorum. Bakın size tavsiyem hafta sonu tüm arkadaşlarınız katılsın. Katılım olursa o kadar. Tabii biliyorum yani. Selametle canım ne yapacağız? Yani insan gelmezse zorla mı getireceksiniz? Kim gelirse biz de dua edeceğiz. Gelmezse çaresi yok ne diyeceğiz yani. Şükür ederiz. Tabii ki Gülşen abla. Doğru söylüyor. Mêvan tu çûyî ku? Mêvan li wir e feqîrê walla ew xuya dike lawik razandiye ew bi me re dimênê heya xelas dibe. Ve Gülşen komşu nasılsın iyi misin? Hobileri senin kanalın büyümesini istiyorum canım beğeniyorum iki dua alalım. Ha valla iki dua alalım inşallah. Teşekkürler çok sağ ol teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ecibandinê min dibe nebûne nebû şevê dî jî helqas bû. Sürekli aynı insan. Erê zêde nabin ew in eynî ew in. Dikevin ê de û derdikevin tabii ki. Kırayım tamam ez yoklama dikim wa ketî ji dêla mêvan ve. Hevalo hindik maye wextê me temam bibe. Mêvan Dildar tu jî navê min Wetir nav tu kesî nebêjî. Dil nehêle dibê rehma me heye dibê ez bin hem telefon hem laptop de açim. Sağ ol teşekkür ederim Gülşin xanım. Teşekkürler. Allah razı olsun. Valla bilmiyorum Çetin arkadaş gelmiyor 2 gündür. Ha şimdi çıktığım zaman bakıyorum başka kanallar var açık. Canlı onlar da yapıyorlar. O orada her zaman görünüyorum yani. O öteki kanallarda görüyorum. Ama benim kanalıma 2 gün geldi sonra bıraktı. Niye bilmiyorum yani. Video için yapacağım. Çekim yapacağım. Telefon lazım bana. Tamam. Sağ ol, teşekkürler. Zaten az kaldı. Biz de kapatıyoruz. 15 dakika mı kaldı? 15 dakika kaldı. Benim sadık komşunum. Ha valla bu Viştrokim hello navê wî çi ye ez nizanim ez bê çi ez bê tu bi xêr hatî ez çi bêjim. Hello my friend. Spas. No English. Ben Kurdish zaten carekî di qenalê de yaz kirim. Ser serê min hatî ser çavê min. Gülşin Hanım sen biliyorsun o arkadaşa bir şeyler yaz. Şîlan çi kenî dike. Erê heva derkete hava happy day dayê waye ez kiriye. Thank you my friend. Thank you. Waye ez kiriye dayê. Hava a happy day my friend. Spas. How are you? How are you, China? Walla camêr ez maç jî kirime. Şîlan. Çi kenî dikê Şîlan? Mêvan ha hello. Victromik. Kîjan zimanê wî tu fêm dikê? Diyor ki bugün güzel bir gün günü diyor. Ha. Wa. Ha, English. Seni no English. Ben yani ez no English. Ben Kurdish. Dayê ez şikene. Erê ez te dibînim. Em bikenin eybe wê bê belkî ji bo tiştina ew dikenin. Hello good evening. Ê? Heneka dike. Sibe? Ne? Ne o bu 21. Nayê bîram kî tam olarak. Ne o bu 21. Mesaj gerek hangi Hello good evening. Tam stand. Belê normal mesaj. Çendê heyvê? Ne diyor? Nayê na. No. Meheresi heste. Sprach English eme Kurd. Tu tê de yî hevalekî tî. Tu li vê derê yî. Cem de Google Translate. Wala te em girtin. Ştirî ena feqîr û eyn belkî çûye jî. Kulağı burun boğazı jî da çıkarına. Bele ez li birim he ser çava mamosta sax bê. Karayna bizi randevularım neyzi. Kaka çem hevê qedeha ha yekî ji we ji min re av nîda kire mîvan dilde vîj tur kîm te fazda ku lo ha. Careke dî ez ketime zindiya wî de. Carkî zindiya wî derket ez ketime de. Dîsa eynî Mûlo got min nivîsî min got no şey çi ye navê min got ez Kurdîş min nivîsî vê cowa jî tiştin nivîsî bû nizanim min fêm jî nekir. Ez nikarim ez nizanim çewiriyê jî di telefonê de bikim nexwe min ê ji wê me nêrîbana. El vîdeoya gelek cara dinêrim bi Xwedê. Te şekala nemêzand. Ha ona Şifre çi ya? saysam ku a em xurt. Nein derketiye ez bêjim. Hı? İşte saysam kurt. Divê em xwe çend gotina dî bielmênin. Heke me carna zindî vekir ji bo wextê ku hevalê me tev bibin hema çend kelîme piçikî sohbetên bi wan re bikin. Kurdî û erebî û tirkî û. Dünyanî bir Amarqalî canlı yayına gittim, kanalım reklamı yaptı. Sonra da dedi ki para at. Yanlışlıkla gittin Gülşin Hanım. Yanlışlıkla gittin ne yaptın? Ya Rabbi ya İlahi. Allah Allah. Ew çima? Bilerek gitmiş. Allah'ım ya Rabbi. Amerikan dijbûna Xwedê. Ya Rabbi. Heval Gülşin valla. Bedava reklam olmaz canım benim doğrudur. Ne reklamı sen söyledin mi? O yaptı. Yeni komşu he yeni komşu oldunuz. E madem ki yeni komşu sen de ona şey bir şeyler yazacaksın. Niye? Para istedi. Bilden belaş reklam. Yay Allah'ım. Xwedê xêr binivîse ya Rabbî. Xwedê ez qurbana te Amerîkan. Amerîkan lî haqli valla. Ya dedim ben komşu destek için geldim. He he. Quran filmê filmê te xweş e. Amerika'ya karşı gelmiş ben Ya Rabbi ya İlahi. Ay em têr kenên bi Xwedê. Valla film gibi ha. Filmden daha güzel valla. Şey İngilizce konuştun yoksa ne, nasıl anladınız birbirinizi? Ay haja hebin. Allah Allah. Johnny One. Ay hadi ay. Kur'an filmi pir xweş e. 30 kişi vardı. Valla filmê te xweş e Gülşîn Xanim. Ya Rabbi xêr binivîsê wallah. Valla demir Johnny 100 caran. Ya Vallahi dedim Gülşin kaç. Bir daha o hatayı yapma. Tamam o tuzaka düşme. Dikkatli ol. Senin ne işin var can Amerikanlı canlı yayında arkadaşım? Ne işin var orada? Ya onun o zaman onun programı reklam içindir. Muhakkak öyle bir şey var. Sen de anlamadın. Ya Rabbi ya İlahi. Vallahi çîroka te Xwedê pir xweş e. Wa. İki üç komşu gelmiş ama. Onlar da istemediler bir şey komşuluk için. Gülşin İngilizce öğrenmeye gitmiş. Valla belki. Yani muhakkak. Sabah da baktım yok hepsi. Rabbi ya ilahi. Ay Gülşin Hanım Xwedê mesela te pir xweş e. Dibe üç kişi arkadaş. Arkadaşlık için gelmiş. Sabah kalktım onlar da yok. Ya Rabbi txêr binivîsê Xwedê. Ay hadi ay. Valla çok güldüm yemin ederim. Gülşin Hanım. Ay hadi ay. Hemen para istemiş komşuluktan belki para istemiş. Onun için bir şey vermedim çıkmış. Her şey parayla oluyor. Bedava bir şey yok canım benim. Dikkatli ol bundan sonra. Kasayı gösterdin mi sen? Ay Allah'ım. Ya Rabbi txêr binivîsî Xwedê Kur'an'ım têr kenîn Gülşin Xanım. Allah razı olsun Gülşin Hanım. Ankara'daki arkadaşımız çıkmış herhalde yoksa o da gülecekti biraz. Ay hadi ay. Bundan sonra bundan sonra hiç ay vallahi hepimiz çok güldük. Allah razı olsun yani sana. Öyle bir hata bir daha yapma canım. Ne işin var Amerikanlıya, canlı yayına. Ha dedim belki orada. Üç kişi dedin geldi, onlar da sabah yok. Hemen reklam için de para istemişler. Düsseldorf yakın. Hı. Heval nû deqê me neman, hindik man, vay xelas bû jî eyn erê. Gelekî spas ji bo na we hemûka, mala we ava. Serkeftinê ji we hemûka re dixwazim. Em têr kenîn, em baş kenîn walla. Piştî Xwedê jê razî bê Gulşîn xanim em kenandin gelekî birbirimize diye dur. Gülçin Hanım Allah'a ısmarladık. Çok sağ ol. Teşekkürler canım. Allah razı olsun bütün arkadaşlara. Yine bekleriz inşallah. Hem güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu. Başarılar hepimiz için. Çok güldük. Dikkatli olalım biraz. Anha 112 belê mamoste dawî gelekî spas ji bo nava hemûka bimênin di xweşî xêr û xweşiyê de ez têm çavê zarokê we teva û şeva we teva bimênê xweş mala we tev de ava hemî jî xatira ez ji we hemîka dixwazim û silavê min li malbatê we gişa bimênin di xweşiyê de şev baş.